No nii, lõpuks on käes see kauaoodatud hetk, see päev, see tund, see minut, millal me oleme jälle Yes podcastiga eetris. Me oleme laivis peaaegu esimest korda elus, järgmine kord võib-olla oleme täiesti otse laivis. Me oleme siin podcasti garaasi stuudios ja mul on teile ägedaid uudiseid. Nimelt ma ei tee seda podcasti enam üksinda, vaid minuga on siin podcasti stuudios. Siin on võimas naisenergia, siin on Eesti eelmise aasta müüduim naiskirjanik ja üleüldse üks väga võimas naine, Marju Karin. No tervist! Tervist! Tervist. Et mul on üli hea meel, et sa minuga koos nüüd hakkad seda podcasti tegema. Ma arvan kindlasti ülejäänd Eesti väriseb, kardab kõik. Ja, absoluutselt. Et me seda koos teeme, aga kõigepealt jah. Suured õnnitlused sulle. Aitäh. Nagu ma sisse juhatasin, uskumatu, sinu raamat, naine, otse ausalt, Eesti müüdum. Mis juhtus? No läks kõik nii, nagu pidi minema. Nii, nagu me plaanisime. Kõik oli ette planeeritud. Kõik oli ette planeeritud ja nii ongi. Okei, sellest raamatust me räägime pärast poole hiljem uuesti, aga alustuseks ütle, kuidas sul läheb praegu. Mis teed praegu? Kõik ju arvavad, maailm on ukas, kõik on läbi, maailm on uppumas. Mida sa teed, kuidas see elu läheb? Kuule, minu läheb väga hästi. Mul on jaanuar võib-olla natuke väiksem, vaiksem, aga sa mõtled töiselt või sa mõtled seksuaalelu või mis sa... Mõtle, kas sa oled ikkagi vanaema, kellega magatakse, kuidas sul tööalaselt läheb. Ja nii edasi, nii edasi. Ehk siis jah, tööalaselt ikka kliinikud asjad ja ma jätkan. Tead, ma mõtlesin, et ma lõpetan ära kõik haiglad ja kõik sellised nagu selle elu musta poole. Ja siis ei lõpeta. Ma võtan liiklusõnnetuste ekspertkomissiooni psiholoogi koha ja jätkan seal. Ma jätkan nagu raske elu peal ka. Küsi. Aga mis sa mõtled, et sa ütlesid, et haigla või see must pool, mida see tähendab? No selles mõttes vaata, ma olen 20-20 aasta ju haiglas töötanud ja nii edasi, et seal on ikkagi, kui me täna teeme ilusüsti on ju, see on tilulilu, eks, noh, võrreldes, mul on ikkagi terve naine seal ja ma ei näe seda poolt ja noh, seda haigust ja suremist nii palju. Aga miks? Selles mõttes must pool, nagu elu kurb pool, ütleme siis. Aga miks sa ei taha elum seda? Ei taha, ma olen väsind, ma tunnan, et ma tahan oma roosat mulli. Ongi nii, jah. Mul hästi meeldis, ma ei mäleta, mis see viimale podcast oli, kus sa kuskil käisid ka, siis sa rääkisid, et ei pea pingutama. Ei pea, mis me kannatame? Miks me viimest kohe kannatama? Aga ma jätkan ikka selle liiklusõnnetuste ekspertkomissioni psiholoogi tööga, mis tähendab seda, et mind kutsutakse ainult välja, kui on surmajuhtumid või üle viie kannatanu. Et ma seda ikkagi jään edasi tegema. Aga mis seal sinu ülesanne siis on? Väga tihti on vaja vaadata isegi, et miks õnnetused juhtuvad ja mis on nagu mõistlik teha, et neid ennetada. Noh, kuidas ma ütlen, et hästi lihtsalt, kui me täna vaatame, kõik lapsed lähevad meil üle tee, kõik on telefonides, on ju. Ja me kogu aeg ütleme, et oi, mis te ei vaata valgusfoore ja aga ikka laps astub teele ja saab surma. Et noh, me peame siis tooma need valgusfoorid põrandale, mõistad maha. Et see ongi võibolla see, millest nagu vanast maailmast kinni hoidmine kogu aeg ka igal pooleks, et võibolla ka seda uut poolt natukene näidata, et noh, kui ta on seal telefonis, siis tehke lapse jaoks see, et ta siis vaatab maha kasveeks. Et noh, võibolla see on kõige parem valgustamaks, aga jah, muidu me selgitame välja siis eraldi, miks õnnetused toimuvad, miks nii rasked õnnetused üldse toimuda saavad Eestis ja mis on võimalik teha, et neid ei oleks. Nii et sa ikkagi jätad omale sellise väikse kontrasti. Jaa, et ma saaks aru, kui valus võib elu olla. Et ma väga uhkeks ei läheks. Jaa. No jah, ega selles mõttes, kui sul on ikka... Alandlikus peab jääma vaata elu ees ja see on hea koht. Jaa. Ja see on väga kõva hea koht just sellepärast, et seal ei ole... Sa oled hommikul välja ja õhtul ei tule koju, eks? Et seal ei ole see, et sul diagnoositakse vähk ja sa sured pool aastat tõenäoliselt, eks? Et hommikul läks laps välja, õhtul koju ei tule, eks? Et see on väga raske pool, aga seda on... Ma arvan, vaja mul endal ka, et ma ei unustaks alandlikust elu ees. Jaa, sest et ikkagi, kui sul on ikkagi Eesti müüduim raamat, kipub ikka natuke pähe ka lööma. No üldse ma olen tubli vaata igal pool. On ikka, keegi hakkab mõlisema ja ütleb, kuule, aga mida sa mõlised, kuidas sul luulekogu läheb nagu? Näiteks. Et see on siuke, tasakaalustab siis kontraste, et sa... Jaa, et sa ei saaks aru, et elu on... Ütleme nii, et ikkagi sa võid siin mõelda, mis sa mõtled, aga surmal on omad plaanid. Võt, nii et jah, see on praegu nagu kõik uud raamatud kohe ma ei kirjuta vaata. Jah, see olekski järgmine küsimus, et millal siis tuleb uus raamat, aga me oleme sinuga tegelikult selle teema rääkinud
ja me natuke mõtiskleme veel, et mulle väga meeldib, mida sa oled hakanud viimase ajal tegema, mis on nagu, ma olen niisugune salaperva, kes jälgib sind ka veebis ja Facebookis, et need kahelauselised või ühelauselised sellised päevamõtted, Mm-hmm. Ma soovitan teile, inimesed, vaadake, jälgige Marjut Facebookis, et need on päris head andekad, et ma võibolla brändiks nad ära ja kuidagi, et sa kuskil endaga mujal ei läheks, et need on... Just, ma pean sulle raha tooma. Ja. Et sa oled selle lehma leidnud, keda lüpsta, et nüüd vaatame palju seda. No mis saus värk vaata? Ja see raamat muidugi, hiljem räägime sellest natukene lähemalt, et miks see juhtus niimoodi, et see raamat sai Eesti müüdumaks ja kuidas ta sai, aga meie podcast tegelikult on ju raamatutest. Jah, me kiidame sinu kirjastusraamatuid. Jah. No nii on, mis on kellele me valetame. Nii. Me kiidame sinu kirjastusraamatuid, me vaatame neid raamatuid ka, mida me ise oleme lugenud, mis ei puutu üldse kirjastusega, sinu kirjastusega kokku, aga mis on olnud võibolla sellised, mis on vahvad lugemised. Eks? Ja mis me siin teeme, on see, et me teeme lõbusat asja. Ei ole mingeid süvaanalüüse, me ei otsi siin kirjavigu raamatutest, vaid seda fanni osa, mis on vist... Ma isegi vaatan neid inimesi, kes panevad lugemise asju üles, mis nad on lugenud. Ja kui keegi peaks sellise kergema kirjanduse panema, mm-hmm. siis oleks nagu häbi. Oled sa tähele pandva? Jaa, ma olen viimasel nädalal eriti seda. See on nagu minu jaoks täiesti müstiline. Kuidas saab olla häbi lugemise? Ja siis te imestate, miks noored inimesed ei loe. Mitte keegi ei suuda 16-aastaselt täna samastuda Kafkaga. Noh, ei ole mõtet, eks? Et see samamoodi on nagu Tammsaarega. See on noh, 16-aastasele ta ei adu seda. Et saada neid võibolla ja ka neid inimesi, kes ei taha väga lugeda tagasi, siis meie podcast eesmärk ongi teha neid lihtsaid raamatuid loetavaks. Ja siis saab inimene minna edasi. Järge tund häbi. Noh, selle eest, mida te naudite, et minu arust on alati olnud lihtsad asjad, on kõige nauditavad. Hea selskond, ilus mees. Mm-hmm. Noh, aitäh sulle. Mingi hetk siin tekis kuskil keskustelu, ma ei mäleta, kuskil gruppis me arutasime ja siis Marjuga me kirjutasimegi, et siis öeldi, et no miks te annate sellised raamatud välja või miks te teete, siis mõtlesime, et me õpetame Eesti rahvast lugema jälle. Absoluutselt. Ja siis ja sealt tuli kirjavigu leidma. Ja niuke laviin, et mis moodi, aga sa seletasid väga hästi ära tegelikult, ongi see, et just nendes, et kuidagi nagu piinlik mm-hmm. on kiita lihtsaid raamatuid. Ja lihtsaid elulisi, ausaid ja minul on piinlik nende inimeste pärast, kes nii pingutavad mm-hmm. ja ka ma vahest vaatan selliseid kahjuks on nad minu jaoks väga pinnapealsed just selle pärast, et nad kiidavad mingit teost, ega nad ise võibolla ei ole väga nagu aruki saanud, mis seal sisu oli, aga just see tohutu punnitamine on ju, et ma olen olnud ka seltskonnas, kus kuidagi meil läks, üldiselt oli siuke situatsioon, et mul küsiti, kellena ma töötan ja mina ütlesin, et sekretärine töötan ja kuidagi ei tahetud minust siis enam välja teha. Alles nüüd või oli see kunagi? Ei, see oli mingi paar aastat tagasi. Ja siis me võtsime napsu ka ja siis keegi hakkas seal midagi jorisema ja siis ma ütlesin, et Foucault mingi teooria järgi ta ja mis mõttes sekretär loeb. Ma vaatasin, et kuidagi mingid asjad ei käi kokku või on oma peades on välja mõeldud, et kui sa loed mingit sügavat, ma ei tea, klaaspärli mängu, eks Herman Hesse oma, siis sa oled tohutult andekas oma sees. Ei, sa oled ikka sama nõme, eriti siis, kui sa teiste kohta halvasti ütled. Nii et meie ülesanne on tuua tagasi lihtsad raamatud, lihtne, arusaadav, mõnus ja nauditav kirjandus. Ja et nad leiaksid kirjavigu. Ja. Aga räägime, lähme nüüd raamatute juurde, eelmine aasta sai läbi, ma tean, et sa oled väga, väga suure lugemusega, sa loed palju ise, mis olid sinu... Aga mis sest kasu on? Tundub, et sa rääksid ise endast, on ju, et räägid, loed tarku raamatud, aga näed, oled ikka Marju Karin. Aga ikka oled Marju Karin, mingit kasu, ja sellepärast ma ütlengi, et mina olengi see Marju Karin ja mina võingi lihtsaid asju ja ma räägingi hästi lihtsalt. Et miks ma pean tegema seda nägu, noh, ütleme nii, et mul tuleb klient, ma võin ju ladina keeles talle kõik need terminoloogiat, mis tal sellest kasu on? Ta ei saa midagi aru, aga ma jätan targa mulle. Mis tark sa oled? Sa ei suuda isegi oma asja normaalselt ära seletada. No aga lähme nüüd, sa võtsid täna kaasa ka, ma palusin sulle, et... Ma võtsin järjest kohe nii, nagu ma haarasin jooksuga, mis mul sa löökapi peal oli. Mis sul löökapi peal ja mis on nagu eelmise aasta üksed, mis sul on silma jäänud ja võtsime top 3 raamat, ütleme siis niimoodi, mis sul on... Mulle meeldis see Sapiens. Mulle tõesti meeldis. Sapiens siis... Krimka, Kristjan. Inimkonna lühiajalugu. Jaa,
sellest räägime, on ju, Sapiens, jah. Ja, et seal on ta nii kihtilt kokku võtnud ja lihtsaks teinud meie usulised väärtused ja kuidas, kus me tuleme ja miks me mingite asjadest oleme nõus surema ja noh, üsna lihtne, aga mõnus lugeda, et aru saada. Et kui ma siin ka vahest vaatan, inimesed, hästi lihtne lugu, inimesed ütlevad, et sa ei tohi, noh, geide vastu on ju, et piiblis on öeldud, noh, piiblis ei puutu üldse geideemat näiteks. Aga mul on sulle küsimus, Aadam ja Eeva tulid maale ja sündis neil kaks poega, Kain ja Aabel. Noh, seal on ka see vennatapp, eks ole. Küsimus, kellega nemad abiellusid, kui oli ainult Aadam Eeva ja siis tuli Kain ja Aabel. Kas te teate, kellega? See on ka vaatajatele küsimus. Kellega siis need vennakesed pidid abielluma? Sugu ju jätkus. Ja tegelikult abiellubki oma õega. Nii et piibli lugu on üsna huvitav. Verepilastus on algselt juba sees. Eks? Ja siis taotakse vastu rinda ja lobitakse teisi kividega. Teadmata oma enda lugu. Ja võt, kas see on siin samas raamatus ka? Ei, see on minu enda. See on sinu enda. Jaa, ma näitan minu enda killud. Siis... Ma julgen seda Facebooki panna. Ma ütlesin, et mul on ikkagi väga, väga ka viisakaid soliidseid kiriku inimesi, kellega me ka aeg-ajalt arutame mingeid just selliseid hingeteemasid, eks? Et noh, just need surmateate viimine, mis minu tööülesande juurde ka käib, eks? Et ma mõtlesin, ma järritan neid. See on nagu päris hea. Nii et Harari, Sapiens, esimene inimkonna lühiajal. Lugu, kui tahate nagu Marju Karin olla, lugega läbi. Nii, järgmine, mis sulle praegu on siis käsil, kui sa identiteedimärgid, ühte kuulus anatoomia. Ja. Et siin ongi see, et kuidas inimese identiteet tekib ja mis me siis omastame ja kuidas ongi, et kui keegi ütleb, et identiteedi vargus on ju, et siis me teamegi ja püüame siis aru saada ja mõtlestada, et mis see identiteedi küsimus üldse on. Et noh, identiteedi osa ongi see, et sa pead täna ennast meheks, on ju, kirjanikuks. Ja eks meheks kirjanikuks ja kõik, kuidas sa siis ise ennast identifitseerid ja ta näitab, kus need tulevad. Ta on selline teaduslikum, ei ole võibolla kõige kergem, lihtsam, aga noh, aegaalt ikka on mõistlik paar uut sõna saada. Õppida. Mulle meeldib see kaane pilt, sest mul tuleb kohe meelde, miors, kas see on enekesest või enest, on see pärit kunagi vanasest. Ja, väga, sa oled ikka teadust. Väga äge kaanekujundus. Ja kolmas siis Kristjan Unge. Mis on kaamulikooleli? Jaa, ma hästi tihti ostan kriminulle. Mulle tõesti meeldivad kriminullid. Ja tegelikult mulle meeldis ka ma pean ütlema, oli vaikiv patsient. Tõesti oli täitsa ägeda lõpuga oli raamat. Aga ma andsin tütre kätte praegu. Aga kas sul ei tundune, et mina ei ole kunagi kriminulle lugenud? Mulle tundub lihtsalt kuidagi nagu, ma ei tea öelda, halb sõna, et aja raiskamine. Et ma loen selle läbi. Ma nagu enda jaoks, et midagi ei saa, see on lihtsalt nagu põnev aja kasutamine. Jah, aga see ongi meelelahutus. Meelelahutus, jah, ikka. No ikka keegi tapetakse ära, natuke mõnus. Ja kes tapab ja kui kihtid. Mulle meeldib tegelikult, kuidas kirjanikud suudavad leida nii huvitavaid nüantse ja kuidas nad suudavad mind kaasa haarata, kus ma noh, olen siis nendega või... Kuidas ma ütlen, nad suudavad mind panna liikuma nii, nagu nemad tahavad, et ma mõtleks või liiguks. Aga kui palju sa üldse loed? Ma ikka loen, ma iga päev loen. Iga päev loen midagi. Aga kuidas... Erialane kirjandus on ka väga palju, aga noh, need ei ole nii huvitavad. Aga praegusel ajal, kus on kõik edasi liikumas, hästi palju kirjandust on liikumas nii-öelda digitaalseks, kuidas suhtud audioraamatutesse? Mis on? Null, ma ei suuda neid kuulata. Mina ei suud, ma ei tea, miks. Audioraamatud, kui ma panen selle kõrva ja te teed mulle siis monotoonse häälega, kuhu siis sa läksid nagu ja ma ei suuda. Ma ei tea, miks. Aga kas see võibolla... Kuuldemängud mulle meeldivad. Aga Vikerraadios on väga kift. Iga päev on sul vist 12:30. Need mulle meeldivad. Ma ei kuule Vikerraad, ma nii vana veel ei ole, aga kindlasti võib see väga huvitav olla. Mina kuulan tõesti, mulle Vikerraadio väga meeldib. Mida sa valetad? Sa kuulad Elmari raadiot. Sa iga reede õhtul, kui ma tulin sulle Hiiuma peale, jälle tuleb, see on hea, suuke Eesti värk. See käib keskkonnaga kaasa, tead võibolla. Okei, aga kui need audioraamatud oleks näiteks ütlema autorite poolt loetud, sest et muideks ma pean sulle ütlema, hästi palju on ka sinu raamatud küsitud audioraamatuna. Näitlejana, jah, kui on hea intuitsiooniga näitleja, mulle meeldib. Ma ei suuda audioraamatud kuulata. Ma ei tea, miks. Ja teine, ma olen nii vana, et ma tahan paperit. See kujut ütle, mis mul kodus on. Noh, neid raamatud on nii palju, et ja ühe korra
mul eelmine mees tahtis keldrisse panna raamatuid. Noh, tuligi lahutus. No ma võtaks. Mul on raamatutega. Raamatutega on oma. Ja ma tahan seda oma seda. Ja mulle nii meeldib raamatupoes käia. Ja ma võin sinna jätta väga suuri rahasid. Ja muidaks Krimkaal, rahvaraamatus ma väga tihti jalutan mööda ja leiunurgad on neil. See on päris alles välja tulnud raamat, aga kuskilt on mingi viga või midagi ja on väga, väga taskukohane kõigile. Nii et ei ole see, et raamatud on kallid ja sa lubad endale midagi, et käige siis vaadake nurgakesed läbi ja leiate. Jaa, päris ja. Vahvaid just neid. Ja siis on ju veel see üks raamatupood, mis on Pegasuse kõrval, kus on need vanad raamatud, kõik mirabiiljad ja asjad. Ja, ma käin ikka seal nuusutamas. See on raamatukoia, mis seal on, mis see lõhn on juba poest, ei ole raamatu vahel, vaid on poes. Ja. Ma olen lastele käinud paar ja enda lapsepõlve raamatud üritanud oma lastele siis pähe määrida, et juba äge. Aga null ei toimi, kui ta ei saisi. Ei tea, miks. Ei tea. Uued inimesed. No ja multikatega on sama, ma naksitralle ei julge tööle pannagi, see lapsed hirmu unelma. Ma julgen seda isegi, kui ma olin nii vana, sest naksitrallid olid ikka õudne multikas minu jaoks. Ma vaatasin, kui need rotid hakkasid jooksma seal, ma ikka olin tekki all veidus. Võt nii, aga ja. Need on Marju raamatud, ma võtaks. Aha, ei. Ja üks väga oluline raamat. Seda ikka uuesti ja uuesti loed. Ikka naine otsa, ikka, seda kogu aeg. Seda ikka korduva. Ja sa leiad sealt nagu seda sügavust. Ja me panime siia, tegime eraldi unniku veel niukestele, mis meil on nagu mõlemale meeldinud, et me pärast võtame siit alt ka ühe. Marju praegu istub sülestal või peal. Peal. Aga me pärast räägime sellest raamatust ka. Aga minu kolm raamatud, mis mulle eelmine aasta kõige rohkem on jäänud meelde kuidagi. Esimesena kindlasti, mis nüüd just ilmus, Justin Petrone. Minu Viljandi, kuna juhtus niimoodi, et minu vanaema elab peaaegu tema kõrval majas Viljandis ja kõik need lood on seal tänavalt, seal kohvikutest, mis seal ümber on. Ja Justinit ma ise tean ka natukene, et väga kihvt lugemine. Ma arvan, et ma kadusin siia sisse samamoodi nagu sina oma kriminulli ja see on väga, et Justinile keep writing, väga good stuff. Teisena, hea, mõnus, lihtne, ma ütleks meestele ainult lugemiseks või naistele. Laevakokk vend, kindlasti lugege, mõnusad mehe mõtisklused ausalt, päriselt ja otse. Ta on kiht mees ka, ma arvan. Ta on väga kiht mees ja ta räägib otse oma headest asjadest, oma halvadest. Ja ta on kena mees ka. On. Ma ei tunne teda kahjuks või võnneks isiklikult, aga jah, mulle on ta alati sümpatiseerinud, eriti kui ta neid koka saateid tegi. Jah, see oli... See oli nagu nii soe ja vahva, et mõnus oli vaadata. See on üks äge mees. Ja. Nii et vend... Kirjuta veel ja tee oma saate edasi, please. Ja. Ja kolmas on siukene, nagu sa ütlesid ennem kontrastidest rääkisid, siis minu puhul võibolla ka siukene kontrastiraamat, Tiibeti raamat elust ja surmast. Mulle meeldis seda õhtut lugeda, siis kui ma olen päev läbi netis istunud ja scrollinud ja aju kärsab juba kõigest, et siit raamatus piisab üks lehekülg lugeda ja siis saad terve õhtu rahulikult mõelda, mida see tähendas ja jõuad nagu... rahustab sind õhtuti maha ja saad nagu aru, mis tegelikult päriselt elus tähtis on. Võt nii, need on meie eelmise aasta raamatud, aga meil on nüüd tegelikult üks jutt, ka vist rääkida, kas me võime avaldada nüüd, ma arvan, selle loo, mida meid aasta aega meie kest küsitud, mille pärast me oleme saanud mööda... Jaa, kogu aeg mööda päide jalgu. Mööda päide jalgu. Jaa, räägi ära. Ma arvan, et nüüd on aeg ma käes. Ma täiendan. Jaa, Marju, täiendada, kuna see kogu see point on täitnud oma eesmärgi. Kõige. Marju raamat on Eesti müüdim raamat ja mis on olnud selle kõige suuremad probleemid ja mille pärast me oleme mööda päidi algus saanud on see, et siin sees on mõningaid kirjavigasid. Ja ma räägin teile, miks siin sees on kirjavead. Siis sa Jesper oled rumal ja mina ei oska kirjutada. Ja, no see nagu väga hea Kenka just tegi uue loo andis välja, seal on mind ka laulu sisse pand ja mina olen düsleksi seksi. Oh, nice! Jaa, et aitäh, Kenka, saatsin ka aitäh. Jaa, õige. Et mina on just leksik ja saatus graafik ja kahekest... Ma olen ka sees, vä? Ei olnud. Ai, Kenka, kurraad. Sa võid Kenkale kirjutama. Ma pean, jah. Et sellest... Pange keegi mind ka laulu sisse. Selle story on niimoodi, et kui me... Või tähendab, kui me kirjastuse tegime, ja selle kirjastuse esimene raamat oli Mees 2, minu Kari ja... Ma tunnistama tõesti selle raamatu tegemisega läks nii kiireks. Ma usaldasin
ühte inimest, võibolla keda ma oleks pidanud usaldama ja kõik need tähtajad ja kõik ja selle raamatuga juhtus tõesti niimoodi, et sinna jäid siis kirjavead, kuna see oli minu esimene enda tehtud raamat. Ja, ja. Ja kui see raamat tuli välja, väga palju tähelepanu valgus ei saanud, aga siis järsku keegi kuskilt avastas need kirjavead, mis sinna sisse jäid ja alates ERR-ist, lõpetades Delfidest, kõikidega, kus tulid kõik inimesed hakkasid arvustama, kui jõudne, kui uskumatu, et siukest asja tehakse, kui halvasti kirjutatud ja kui palju kirjavigasid. Ja pärast seda, kui artiklid olid ilmunud, mu raamatu müük kasvas uskumatult. Kõik hakkasid ostma, kõik hakkasid neid kirjavigasid otsima ja see raamat sai toppi. No, see asi lõppis isegi sellega, et inimesed oma vahel ütlesid, ärge palun ostke seda raamatut, ärge isegi raamatukogust lugege, sest et kui kirjanik saab muidu 0,0001 senti vist iga raamatudest, mis laenutatakse, et lugege neid raamatukogus riiulite vahel, et ärge laenutage, et raha ei saaks. Täitsa lõpp on ju. Ja see raamat sai Eesti müüdumaks. Ja siis, ta mitte Eesti müüdumaks, vaikse Eesti ühe müüdumaks. Eesti topis. Ja, ja siis me saime kokku Marjuga. Meil pidi hakkama välja tulema raamat Naine otse ja ausalt ja siis samal ajal me mõtlesime neid turundusnippe, et mida me sinna raamatuse paneme, kuidas me seda raamatut müüme. Selle ajal me leidsime üles Starbucksi, kes on tegelikult teinud sellist trikki vammu, te võite ise vaadata ka, kes tegelikult võibolla on juhtunud see, võite veebist vaadata, kui inimestele antakse kohvi ja Starbucksis kirjutatakse meelega sinna nimi valesti. Sest inimene võtab, teda ärritab, ta võtab selle topsi, pildistab, kirjutab igale poole. Ja paneb üles. Ja paneb üles. Ja korras. Ja mis sinna üles jõuab? Starbucksi logo igale poole. Absoluutselt. Kõik räägitakse Starbucksist. Ja teine asi, mis tuli veel, oli siis, kui Elon Musk tutvustas oma uut kontseptsioon autot. Ja kui nad demonstreerisid seda ja öeldi, et see on kuulikindel klaas, ta sõber võttis rauast kuuli, viskas selle vastu akent ja see lendas sealt läbi. Ja Elon Musk ütles, issand vabandust, okei, me midagi muud tegema. Ja kogu maailma meedia võttis selle üles, ta maksis 0 eurot turunduse peale ja ta oli igas uudiste kanalis kaasa arutud Eesti, ma ei tea, isegi Sakalasest. Ja see auto müüdi niimoodi ära, et olid ühtegi autot vist valmiski veel, aga oli juba miljonite ja miljonite eest olid tellimused. Ja siis meil kärgatas. Meil ei ole mõtet teha midagi uut leiutada, kui on inimesed ees. Kui sinu selles mõttes natukene kurb kogemus teenis tegelikult väga hästi ja see teenis ka naine otse ausalt ja tuli täiesti adekvaatsed inimesed, et kirjavigu loeti sellest raamatust, mis jällegi me peame väga tänulikud olema neile, sest olid väga tublid inimesed, kes väga halvasti kirjutasid ja olge mausad, ma olen isegi mõnda inimest tänanud selle eest. Ma olen ise saatnud ka meie parimale turundustiimile, ma hakkasin nimesid nimetama, ma arvan, kõik teavad ise, kes seal on ja Marjo oli nii julge, kui me rääkisime sellest, et kas me jätame sinna meelega asjad sisse, Marjo ütles, et jah, jätame, teeme, vaatame, mis saab. Ja ega ma olengi tegelikult just graafik, aga see ongi keeletoimetaja oleks need kõik ilusti, aga me jätsimegi meelega sisse, et kui sa ei oska lugeda, mis ma sulle kirja panin, siis otsigi kirjavigu. Need ongi sulle. Martin, kas sa saaksid mulle selle särgi tagant anda ühe plakati? Korraks. Ja siis, kui need artiklid kõik tulid, mis ma tegin, ma raamisin kõige hullemad, mis meist on kirjutatud, näete. Siia suure raami sisse. Elus. Nice. Ja ma ütlesin, et ma panen selle garaasi ülesse. Ja sellel hetkel, kui me saame teada, kuidas see raamatul läks, siis ma panen siia peale ühe klepsu. Ja siin on väga huvitavalt kirjutanud igasuguseid väga suguseid asju. Noh, et kellele seda konkreetselt soovitakse emale, ei, meistele, ei, kindlasti, ei, õudne, naised olgem loomulikud, ärge. Noh, ühesõnaga igaks võib seda lugeda kõike. Ja esimene aadal, kui me tuli teada, et meie raamat on aasta müüdum, siis selle raam ja see eluks ajaks ja alles. Aitäh kõigile, kes andsid tagasi sidet. Aitäh meie turundistiimile, kes kõike seda tegid ja
nüüd te teate, miks seal need kirjaväed olid. Ja mis oli naljakas, oli veel see, et pärast seda tuli välja Mees 4 Illimar pildiga, kus Illimar ise palus ka, et me jätaks sinna sisse need asjad. Aga kuna see ei olnud enam nii uus asi, siis see asi enam ei toiminud. Aga me jätsime sinna sisse, aga teda ei võetud nii enam ja et issand vaadake, millega on hakkama saanud kõudne asi. Ja siis me sellega ära lõpetasime. Ja miks me varem ei rääkinud, oli see, et me tahtsime näha, mis sellest raamatust saab. Just. Ja saigi. Ja sai. Mitte noh, see ka ikkagi ütleme, et see on väga, väga hea raamat ka. No see on ikkagi ka väga hea raamat. Täitsa ausalt ka, jah, et ma paneks ta isegi siia hunnikus, et kui me räägime nüüd eelmise aasta kõige lemmikumatest, et ma olen siin väga kiitnud ka teisi kirjastus, Helios kirjastus, ma tahaks öelda suur tänu. Helios, kes on mind aidanud väga palju nõu, jõuga, Janno, kummardus sulle kõikide aegade eest, mis sa oled mulle nõud jõud andnud ja energiat, et oma kirjastust alustada. Ja eelmise aasta, ma ütlen ausalt, ma arvan, see on üks mu lemmikuid ja teine, sa võid sa ise öelda, need on need kaks raamatud, mis on meil mõlemad tegelikult. Topise. Meil on raamatud. Jumal tänatud, et Mihkel andis hiljem välja. Ja Mihkel Raua raamat oli ja noh, me kõik suhtume kuidagi mingit eelarvamustega jälle on ju ja mina isiklikult olin natukene ka kadeks. Noh, mis on nagu loomulik. Ma mäletan neid sinuga kõnesidki, kus sa olid, et ära nüüd tead liiga palju seal, et Mihkel. Ja ära ikka Mihkelt, ja. Et ma ütlesin ka, et austame ühe raamatu ainult. Ja see oli. Ja siin ostame ühe raamatu kahe peale. Ärme vii numbreid ülesse. No ma olen väiklane inimene, nagu me kõik on ju. Aga see oli hea raamat, pole midagi teha. Mulle meeldib Mihkli huumor, mulle meeldib see, kuidas ta asjadest mõtleb. Mulle meeldib, et ta on mees, kes räägib, et ma olen mees. Ja et ei ole vaja seda tilulilu juttu. No mees mõtleb seksist. Te võite teda ju lõigata ja ära panna ja kuskile. No ta ikka vaatab pornot on ju ja nii edasi, nii edasi. Et jälle lihtne, lõbus lugemine, millel on sees ka kindlasti tema enda väga rasked läbielamised, aga ta on selle nii vahvasse võtmesse jällegi pannud, et seal ei ole pikka depressiivset halinat ja lalinat elu sügavustest, vaid ta on võtnud seda ja see noore naisega elu, kuidas ta seda kirjeldab. Mis mulle veel väga meeldis, ta ütles, et kujutad ette, kui ikkagi sul on mees noorem, et noh, see on ikka õudne. Ja mulle nii meeldis see, ja mul on endal ju mees noorem 16 aastat, et mulle nii meeldis, et kuidas ta minusugusel ära pani tutsti. Ja seal on palju elulisi asja, ta väga palju tegelikult just uusi selliseid, ütleme, psühholoogia, kergemaid psühholoogia mõjutusi kajastab ka siin oma raamatus. On sellist huvitavat nõu ja lihtsalt. See on kõige ägedan, millest meil ka podcast tegelikult on, et me räägime lihtsatest raamatutest, et kõva kumardus Mihklile ka, ma kirjutasin talle ja ütlesin, et super hea asi. Ja mis mulle meeldib, et ta on nagu ausalt kirjutanud ka, et paljud asjad on, kida võtnud teistest raamatutest ja kirjutab sellest, et see on psühholoogiliselt, aga see tema enda elu, et muidugi respekt, ma ei teadnud nagu, et nii palju erinevaid sõnu käib meestel onaneerimise kohta. Aha. Jaa, siin on kuskil 25 erinevat väljandid, kes tahavad need, kes otsivad neid asju. Vaata, kuidas inimesed loevad erinevalt raamatud. Sina lõitsid jälle onaneerimise kohta erinevaid sõnu. Et need, kes otsivad neid, noh, vaata neid asju on. Nüüd on teil võimalus Mihkel Raua raamat ette võtta ja vaadata, palju on erinevad väljandid onaneerimise kohta. Ma arvan, see on maailmas üks top raamatud selle koha pealt. Ja väga ausalt ja väga hästi kirjutatud. No lõbus raamat, ma ütlen, ta teeb tuju heaks. Isegi kui sa saad aru, et Mihklil on nagu ilgelt jama mingis eluperioodis, teeb see raamat tuju heaks. Ja mulle meeldivad hea tuju raamatud. Ma tõesti enam ei taha. Vaata, see ongi see, et miks ma ei taha vist neid sügavaid ja tõsiseid raamatuid sellisest elu raskustest, sest ma näen seda, vaid see ongi see haigla ja see sama, eks ole, psühholoogina, kui ma ikkagi pean viima kellegile surma teata, eks vaatates inimesele silma ja ütledes, et täna ei ole seda inimest, eks, et mul ei ole vaja neid sügavusi ja seda surmahõngu raamatust otsida. Et ma nuusutan seda aegajalt väga lähedalt ja sellest mulle piisab ja sellepärast ma armastan lõbusaid asju. Ma tõesti armastan lõbus. Ma armastan elu ja ma armastan neid kihvte raamatud ja ma armastan tegelikult väga palju huvitavaid just autoreid ja inimeste julgust teha ise midagi. Et noh, minu arust on kõige lihtsam, et sa teed midagi või tähendab, sa võtad mingi asja ja lihtsalt arvustad. Sa ise ei ole ju midagi teinud.
et noh , ja mulle nagu vahest ma hämmeldusega ka vaatan neid inimesi , kes siis arvustavad ja tegelikult väga tihti ma vaatan ka neid autoreid näiteks , kes arvustavad teiste töid ja siis ma vaatan nende enda , mis nad on tagasisideks saanud . ja väga tihti on see üks ja sama , et tegelikult viib seda , sa ei ole vaadanud . ma ei ole niimoodi jah veel süvenenud . ma olen vaadanud just neid , kes väga tihti võtavad sõna teiste koha pealt . ma olen vaadanud nende enda tagasisidet siit nende enda teostele . ja noh , kui on kurb , aga jah , väga tihti on see sama , sama lugu kordus , ehk noh , eks sa peadki siis ju õigustama iseennast . ma olen alati olnud lastele ka , et kui teile midagi ei meeldi , väga hästi , ära tee välja , see ei ole sinu noh , sinu rida . aga et noh , pole vaja nagu jama kirjutada , eks , ja eriti just oma viha , et täna on küll seda ka isegi kui ma Facebookis mingi nalja viskan , siis keegi tahab ikka , et see ei ole nii . No ei olegi , ärge võtke elu tõsiselt , mulle meeldis David Vseviovi , ma kogu aeg kuulan . mulle meeldivad ajalootunnid , see on lihtsalt minu jaoks sihuke mõnus ja võib-olla mõni tõsisem ajaloolane vahest tahab ka talle ära panna , öelda , aga seal ikkagi Bütsantsis ei olnud see keiser või oli see sõjakäik oli teisiti onju . et ta oma raamatu esitusel ka ütles , et ärge võtke nii tõsiselt kõike . tulge ja võtke , pole vaja . aga ennem sa vist korraks mainisid ka , et kuidas sina , milline lugeja oled , et kui kas sa käid poes ja ostad raamatuid või sa võtad raamatukogust raamatuid laenutad ? ma ostan , ma alati ostan . sa ikka ostad raamatuid ? jaa , sellepärast et minu arust on see aus värk nagu meie raamatupoodide suhtes . Vaata , kui palju on meil kirjandust . Eestikeelset kirjandust. Iga nädal vist ma võin öelda , või vabandust , iga nädal , iga kuu tuleb kuskil 300 raamatut , 350 ja see on Eesti pood . ja mõtle , mul oli number üks , aga okei. Et tegelikult on see nagu , ma arvan , et see on nagu aus nende raamatupoodide suhtes , et vaata , kui palju raamatupoodi Amazon on tegelikult ära söönud maailmast. Neid väikseid kihvte kohvikukese ka raamatupoode maailmas praktiliselt ei ole . Inimesed tellivad vaata Amazonist . Ma natuke tahan seda hingust hoida , mulle meeldib raamatupoes käia. Mulle meeldib seal käia , mulle meeldib neid raamatuid vaadata , mulle meeldib näha , kui rumal ma olen , sest pooled jäävad kõik lugemata ja ma alati ostan sellepärast just , et see on niisugune mõnus tegevus . okei okay. Mul vist meeldib ka see , et sa juba hästi seletasid praegu nende raamatute nagu lihtsate raamatute olemuse ja ma tooks veel ühe pointi võib-olla , et kuidas tegelikult öeldakse , et milleks neid tehakse ja miks sihukest noh , ma ei tea , miks sihukest crap'i ja kirjandust on vaja , et see ei tee inimestele anda midagi ja kõik . aga tegelikult , kui te hakkate nüüd mõtlema , et keegi just kommenteeris mingit raamatut ka sellesama stiilis , ütles , et tegelikult , et see on nii hea , inimesed saavad aru , et sellised raamatud tulevad , sest see , kes loeb , ta saab aru , et tema ei ole selline , tema ei ole nii lihtne , tema ei ole nii tavaline ja nii... tema ei ole nii prostituut ja tema ei ole nii väga ja issand , kui hea tunne tal on sellest . absoluutselt ja ta saab aru , et Marju Karin on täiesti mingi tavaline mutt kuskilt Koplist pärit , kohe on kergem . sul on endal hea tuju , sa paned selle raamatu , sul on nagu , mille peale pahane olla , mida sihukest noh . sa kohe tunned , on ju seda , sa kohe saad aru , et see on selline madal inimene ja sa oled ise nii palju parem . ja vot kui tegelikult hästi siis meie raamatud mõjuvad . on ju , me teeme inimestel tuju heaks . tuju heaks ja nad saavad tunda , et nad on väärtuslikud . Jaa, erinevalt meist nii et see aasta paneme veel kõvasti hoogu juurde ja Mihkel , ära lõpeta kirjutamist , palun . väga fun oli tõesti , ma olen seda Kori näkku ka lugenud , noh , seal oli nagu oma noorusest ka , vaata , ta on punkar olnud , ma olen ka punkar olnud ja ikka pulli teinud , on ju , et aga noh , ta on natukene , Mihkel on ikka vanem , aga jaa , mulle meeldis see ka , aga ma ütlen , et see mulle meeldis rohkem , seal oli nagu seda mõnusat maskuliinset , muideks ma kirjutasin talle , et Mihkel on minu jaoks vähem šovinist kui mõni tänane karjuv feminist . mis sa selles mõttes , et ta on vähem , kuidas ma sulle ütlen , Mihklit on alati ma tean teda , eks ma ei tunne küll isiklikult , et aga ma jään praegu selle nime juurde , on ju , et teda on ikka peetud , et ta on šovinist ja vastik , vaata naistega nagu üleolev , aga ma ei ole tajunud ja kui ta ka kirjutab ta naistest väga hästi . minu arust ta nagu on jah . väga austavalt ja oma prouast kirjutab ta väga hästi . nagu ikka on näha , et kes Liina ikka hoiab seda asja seal , ei ole nii , et Mihkel teeb mingeid asju . et ta kirjutab austavalt , et kui ma täna ka vaatan , kuidas naised , kes ütlevad , et oi , ma olen feminist ja siis nad
peksavad, ütleme mõnda noort, ütle mulle need seriaalid, rannamajad ja kõik on. Ja siis nad võtavad mingi 18 aastase tüdrukud tükkideks. Et kuidas saab siuke olla ja bla bla bla. Mina olen alati, feminist on see, kes kaitseb kõiki naisi ja igal naisel on õigus teha ikkagi seda, mis ta tahab. Et see on see paha lugu, et see feministide suured loosungid on tegelikult läinud, noh, kui ma vaatasin neid gruppe, ma tulin ära. Seal lihtsalt pekstakse teisi inimesi. Väga tihti. On väga häid naisi ka, jah, aga väga tihti. Ja see muutus selliseks, noh, ma ei tea, mille eest te võitlete. Või jällegi suge, et ei ole muud teha, siis arvustada teisi, et noh, ma ei tea. Aga sa ise, kas sa ise ka kommenteerid kuskil näiteks lähed ja... Ei, mitte kunagi. Ei käi Facebookis gruppides tead, kuskil... Tead sa, usun mind, kunagi vajatakse su IP-aadress välja. Ja see võib ikka väga mannetu olla. Aga kas sa, okei, et sa ei kommenteeri. Ma arvan, et enamus korrad, kui ma olen vist sinu neid kommentaare või kuskil näinud, oled sa pigem nagu kuskil välja astunud kellegi teise kaitseks. Jah, ma kas kirjutan positiivselt, kellegi kaitseks, siis ma võin olla ründav. Aga ma ei ründa kunagi kedagi või püüan mitte seda teha, sest et ma ei saa sellest aru. Mulle noh ei jõua see nagu minu sisse, miks ma peaksin kellegile nii tegema. Et kas see on nagu, kas see, kuidas ma ütlen, inimeseks olemine on suur väärtus. Et ja see väärikas olemine. Ja ma ütlengi, et kui sünna nüüd ka, eks ole, pärast meile tuleb, et ühe korra kunagi oli Mikk Kärmas vist küsis kuulsalt dirigentilt, ma ütlen nimenimenutamata, et oh, kas te teate, et sünne bänd läks laiali. Ja siis nad kahekesti üleolevalt tervitasid, no kes see sellist muusikud kuulab. Ja võtsin, te olete mõlemad üsna tublid ja kenad inimesed ja väga hästi oma tööd teinud ja erudeeritud. Ja siis te teete sellise nalja. Mis ei ole isegi naljakas vaata. Et mulle meeldib alati, kui sa oled käinud Pärdi majamuuseumis, tal on sinna keskel ehitatud kabel ja ta on alati öelnud, et vaikus on kõige parem muusika. Nii et ka, noh, ma ütlengi, väga erudeeritud klassikalist muusikat esindavad inimesed võivad käituda väga, väga koledasti, mis on kurb. Ja see mulle ei meeldi. Ja sellepärast ma püüan, et kas ma ei ole väiklane. Muidugi olen, mul on kade väike inimene ikka oled, eks. Aga ma püüan seda mitte välja tuua. Sest see teeb ainult haiget. See ei aita mitte. Mis sa arvad, et see on kriitika? Kui mulle keegi kirjutas, et ma võtan selle kriitika nüüd ja hakkan parandama ennast. Tahtsin küsida, et kuidas sina oled suhtunud oma raamatu kriitikasse? Ma ei loegi. Ei, neid ei eksisteeri minu jaoks. Saad aru? Ma ei saa. Kuidas ma sulle ütlen? Kui sa lähed tänaval, ja sa näed, et tänaval on hirmus suur nagu sitalomp. Ja seal keskel inimesed loobivad üksteist. Noh, sitaga on ju. Sest kui sa sinna lähed, sa muutud samasuguseks. Noh, sa ei saa sealt välja. Noh, keegi viskab siin, sa juba viskad tagasi. Ja see on mõtletu sitaloopimine. Et sa pead kaarega minema lihtsalt. Kaugelt. Sa ei teagi isegi, sa ei ole nõinti seda sitalompi. Et ma soovitan kõigil. Ärge üldse, noh, ma ise vahest eksin vaata. Kui ma kellegi eest ka vastu on. Ja ma olen jah sattun peale, et sa oled nagu vastu teiste inimeste kaitseks. Ja siis ma vaatan, et sealt tuleb, noh, sealt jälle. Ma isegi olen mõelnud vahest, et püüan ka nagu rohkem kellegi kaitseks. Aga ma saan aru, et sealt, noh, sealt ei tule. Ja mul on kurb, et ma tegelikult võib-olla tahaks sellel inimesel öelda, et kõik okei, on ju. Aga jah, sest nii kui sa sinna astud, oled sa nagu seal samas. Ja ma just imestangi, et väga tihti ja väga palju ja aina rohkem ma näen seda inimeste seas, kes on erudeeritud, kellel on akadeemiline valmisolek teha väga head analüüsi tegelikult minu raamatu kirjavigadega. Aga siin meil tuleb kohe, täna tuleb meil ka külaline Sünne Valtri, kes just on saanud ma raamatu Naine 2 ehk just naeris, et kas mul on küll vaid see teine naine. Ütle sa. Jah. Aga ei ole, täna tuli teda veel välja. Ta on eelmise nädala Eesti müüduim raamat. Nice. Nii et lihtne on sinu tuules purjetada. Aga see oli hea. Aga kui me ütleme nüüd, me räägime palju, ma suhtlen palju noorte kirjutajatega. Ma suhtlen noorte inimeste, kes tahavad raamatut kirjutada, kes tahavad hakata kirjanikuks, kes teha. Näide on siin, Marju suudab teiega. Absoluutselt. Keegi just ütles, et kuule, kui Marju suutis, suudab mina. Ma võtsin 10 kilo alla vaata. Sa ka? Jah. Ja keegi ütles, issand, kui Marju tegi, siis ma suudan ka. Aga
kas sa ütleksid mõned head sõnad nendele noortele inimestele, kes kardavad siin hammasrastes vahel, rataste vahele jääda sinna, et kui nad midagi avaldavad, sest et, no, mul on ka hästi palju probleeme sellega, et inimesed, issand, et no, mind süüakse ära. Ma ütlen, et kui sa valmis ei ole, ära tee seda. Süüakse. Aga kas sul on naiseliku head julgustussõna anda need noortele kirjutajatele, tegijatele, lauljatele, sportlastele, ettevõtjatele, mida iganes, nendele noortele naistele ja ka noortele meestele, sest et sa oled, mõnes mõttes sa oled selline kõik... ütlevad fuh, aga nurgada lähevad ikkagi lähevad limpsima, on ju. ja. Et mida see käib teie sellega kaasas, sa ja selles mõttes keegi just ütles, et mis on, mul üks klient tuli ütles, et ta oli just kuulnud ühes seltskonnas, kui keegi oli öelnud, et issand, see Marju on nii kole ja üle süstitud ja kõik need muud asjad, eks. See käib sellega kaasas. Sa ei saa mitte midagi teha. See, noh, alati keegi ütleb, et sa oled halb. Alati. Nagu Anu Saagim, alati on lits vaata kellegi jaoks. On ju. Ja see on nagu mööda pääsmatu ja teid võetaksegi ribadeks ja teile poogitakse, kõik vennatapp ja poogitakse teile ka külge, kui seda on vaja. Aga mis siis? Julgete päralt on maailm. Nii on. Purgis ja las jääbki. Ma arvan, et sellega on meil super hea lõpetada. Ma arvan, et näiteid on väga palju on siin viimasel aastal, kelle päralt maailm on. On ju, julgete päralt. Ja kohe me jätkame sünnega. Sünne tuleb meile siia külle. Hakkame rääkima teema uuest raamatust, Naine 2, läbi tule ja vee. Ja vaatame, võtame selle sünne ette siis. Ja. Kui ta ikka julgeb, ta ei ole veel kohal. Ma tahaks ka küsida siit ikka mingeid asju, mis see ebatäpsusi, mis siin sees on. Ja, no nii, ja kohe tuleb siis sünne. No nii, olemas. Meil on siis uus Naine 2, kes tõukab Marju Karini troonilt. Ja selleks on siis sünne. Tere, sünne! Tere! Sünne! Valtri! Jester on nii segadus, sest tääl on kaks väga-väga ilusat noort blondi naist ja nüüd on ainult sünne. Nii et me nähtavasti sünne räägime sinuga kahekesti raamatust. Ma vaatan pealt. Nii, ma lugesin läbi. Nii, kaua oleks? 4 tundi. Mul sinu raamatuga ka. Sa oled lugenud mu raamatut? Absoluutselt. Oh, jaa, ma olin üks esimesi, ma tahtsin ka teada, kes Marju Karin on. On ja. Ja kuigi meie oleme sinuga tuttavad puhtalt sellest. Tegelikult ammu. Ja et sünne käis tegelikult minu elustamiskursustel. Ma tahtsin just küsida, et kuidas te oma vahel tunnete? Jaa, mina õpetasin sünnet elustama. Ta õpetas Eesti inimesi sünnet elustama. Jälle oli mingi koma koht. Minu disgraafia nagu on see, mille üle kõik alati nalja teevad, mis tegelikult ongi naljaks. Nii, et mina lugesin läbi. Mis ma siis ütlen? No ilus pehme raamat. Lihtsalt pehme ilus raamat, seda saab koolis lugeda. Päriselt, isegi lapsed saavad seda lugeda. Tundid ajal. Sest see on, jah, tundid ajal. No pehme, jah. No mis ma ütlen, pehme ilus. Ma midagi küsin sult mingid asju kindlasti siit, eks täpselt. Kontrollin, kas sa ikkagi tead, mis sa siia kirjutasid. Aga jah, ilus, pehme, naiselik, nagu sina oled. Mm-hmm. Ja mina tunnengi siit, eks ole, elustamisest ja nüüd siis läbi selle raamatu. Et on vahva. Ma midagi loodan, et sa ei võta kõiki neid tippe ära, aga täna sa ikkagi oled top. Oota, mis mõttes sa loodad, et ma ei võta tippe ära? Mis lause see nüüd oli? No need oli see tippi ja täpi laused. See oli kerge selline naiselik kadedus oli siin, et ei ole midagi. Jaa, ma muidugi olen kade. Muidugi ma olen kade. Ma kunagi ei ole varjand, et ma olen ilusate naiste peale kade. Ma olen alati kade. Jaa, aga täna oled sa topis, nii et kuidas sulle endal tunne on siis kirjanikuna? Oi, väga hea tunne on. Jesper soovis mulle õnne, et ikkagi Eestis enimöödu kirjanik ja ka, et sa oled täna praegusel hetkel just siin on sünne Eesti müüdum naiskirjanik ja Marju kes see välja mõtles, et need pool naisid peaksid olema. Marju eelmise aasta Eesti müüdum naiskirjanik, nii et väga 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 erudeeritud seltskond ja auen olla. Ja suur õnnitlus ja siis ja me just Marjuga arutasime siin, et eelmine nädal väga hästi müünud ja ilma ühegi skandaalita, et just mõtlesime siin ennem ka, et millises sinu skandaali me siis... Kuidas me müüme seda raamat? Jaa, et kui hakkab nagu vaikselt kukkuma, et mida me välja võtame, et Marjuga on lihtne, et Marju, ma loodan, et Marju sureb ära varsti, et siis see hakkab müüma veel pare... See hakkab jääpust tõmselt. Aga sinu puhul sa oled lihtsalt nii ilus, hea, pehme,
ja siis kui Jesper pole mind kunagi selliste silmadega vaadanud, täiesti uskumatu, ma olen esimene naine. Ma küsin kohe välja, kuidas, mis skandaaliga me seda raamatut müüme? Milleks on vaja skandaali? See tuleb nagu nii, me oleme olnud ju praegu riiulitel ainult paar päeva on ju. Jaa, aga skandaal oleks pidanud olema. Aga ma pean siinkohal ütlema, et ma ei ole nii ilus ja pehme tegelikult. Minu jaoks ei ole raamat lihtsalt klatsinurk. Ai, valus! Ai, no, jah, ai kuidas, aitäh sulle see näe! See oli nii hea ja valus! Ei, see on sulle suunatud. See oli nii mõneligi suunatud tegelikult. Aga selles mõttes ma ka arvan, et tegelikult ei tohiks halbadest asjadest väga panna raamatu vahele peale ise enda vaatab, milline sa oled või milline sa siis ei ole. Teisi ei ole vaja kaasata. Ma võin ju enda vead ja head kirja panna. Aga jah, sellest tegelikult sellest raamatust kiirkab naiseliku tugevust. Just see, et see kõik on nagu, vaata nagu Mihklilgi on, et ta kirjutab lihtsalt ja väga raskest perioodist. Aga sa saad seda lugeda ilma, et su hing nagu tõmbaks kokku. Ma just seda kohta, kus sa lava vahele vajusid ja jalg oli sinine, sa laulad oma seti lõpuni. Ja noh, siis keegi kirjutab, et sa oled nii siis kas narkoman joodik või... Narkoman veel ei olnudki siia mani, aitäh. Palun. Et just see tugevus tegelikult, et me võime küll öelda, mis seal lava vahel võib olla, see jalg sinine laulad. Et noh, see on ikka valus lugu tegelikult. See oli väga valus. Jah, just, et ma ise olen vähest haiget saanud, siis ma mõtlen alati, et kuidas nad nagu suudavad mingid asja teha. Et mul on kiirgus siit mõnus soe inimene. Päriselt. Kas sellist raamatut peaks olema? No nii! Tuli ära see naiseliks juhke asja! Et see ongi kõige turvem. Ma pean ütlema midagi, mis on nii huvitav. Me kunagi Sirje Kingseppaga olime Berliinis ja me olime siis mingi kommunistide õhtu. Ja seal oli üks India kommunist ja ta ütles, et ta ei saa enam kirjutada. Ja me küsisime, miks sa ei saa kirjutada? Minu dialekti ainult täna valdab 40 miljonit. Ja meie ütlesime nagu, what? Ja mis täna meil toimub, on ju tegelikult raamatupoodides eesti keeles. Ja ma kuskile kirjutasin seda, et täna ei ole küsimus selles, et meil 3-4 tumeda nahalist inimest toovad sööki. See ei ohusta eesti keelt. Eesti keelt ohustavadki tegelikult minusuguse kirja vead, on ju. Aga ohustabki see, et me kogu aeg enam ingliskeelsete tahame juba tähtsad olla. Mina arvan, et need toredad soojad raamatud... toredatele Eesti inimestele, kes võib-olla kodus arvavad, et neil ei õnnestu kõik asjad, siis noh, meil ka ei ole õnnestunud, ei ole sul ka kõik asjad elus õnnestunud, et sellepärast neid raamatud ongi vähem. See on hästi sul öeldud tegelikult just, et Eesti inimesed, kes kirjutavad eesti keeles ja Eesti inimestele, et tegelikult väga vähe, kui meil on nagu raamatu podcast tegelikult ja me arutame raamatu üle, et tegelikult kui vähe, see on ühe käe sõrmedel, võib üle lugeda neid, kes kirjutavad Eesti inimesed nagu veel raamatud. Tegelikult enamus on tõlkekirjandus, on vanad tegijad ja on siis nagu vanad raamatud, mille peaks uued tiraažid. Et selles mõttes tere tulemast nagu kirjanike hulka siis. Et suur tõnu, Eesti rahvas kummardab sinu ees ja nagu me ütlesime, et siis meie üritame siis nagu uuesti inimesed kutsuda tagasi raamatute juurde, et väga lihtsalt lugemist. Ja ma üks küsikski, et ma ei tea, kuidas sul see laulja karjääriga, kas sa mitu korda sa oled olnud oma näiteks muusikaga Eesti müüduim? Või kuidas, et kas sul on tekinud näiteks niimoodi, et noh, 4 päeva on raamat olnud ja sa oled Eesti parim, et kas sa äkki mõtled, et võibolla üldse... Kuna mina oma laulja karjääri jooksul olen tegelikult ju välja annud nüüdseks 3 albumit ja ma isegi täpselt, ma ei tea, et ma oleks olnud number 1, aga see on ka minu jaoks hästi selgesti ja lihtsasti tõlgendatav, miks ma ei ole teatud tabelites, sest et mina olen kogu aeg terve oma elu ajanud asja inimeselt inimesele, eestlasele, sellele sihtgrupile, kes julgeb mulle öelda, et ma olen enda jaoks olemas, et ma olen armastatud ja on ka neid, kes ju tegelikult vaatavad selle silma, siis lähevad nurga tahe ja siis toimub kui see klatsinurk on ju. Albumid ostavad ikkagi nagu need, kellele see tekitab mingisugust emotsiooni ja ma olen kogu aeg tahtnud olla inimene, kes pakub mingisugust emotsiooni. Kui nüüd toppidest ja tippudest rääkida, siis see raamat on hetkel ikka edetabeleid arvestades kõige kõrgem saavutus minu elus. Nii et aitäh sulle. Ma ei tähtsa sulle endale, sa oled ikka ise ka kõvasti tõetunud. No eks ma nägin ikka kurat, 8 kuud ikka vaeva ka.
et ei ole vaja kogu aeg kõike Jesperile ära anda. Ei, ei anna. Aga me oleme tänulikud. Aga lugudega on küll tõesti see, et Eestis mingi aeg arvestati tohutult ainult YouTube'i vaatamist. Ja YouTube oli küll meie, siis minu eelmise koosluse, ütleme niimoodi kodukant, et seal me ruudisime ka korralikult. Ja mis mõtlegi, kuidas muusikuna nagu arvestatakse siis, et noh, raamatute puhul on lihtne, on ju, on need müügi edetabelis, sa oled esimene, aga kuidas muusiku puhul, et sa tead, et ongi. Yes, et nüüd näiteks minu see uus lugu, mis nüüd tuli, see on nüüd õnnestunud, et nüüd ma olen nagu Eestis parim. No muusikutega ongi keeruline, ses suhtes, et on inimesed, kes, või vabandust, mitte inimesed, vaid artistid, kes pääsevad siis EMA-le, kes pääsevad kuldseplaadi nominatsiooni ja nii edasi ja siis on need, kes väidetavalt ei pääse kuhugi, nende kõlba kuhugi, aga ometi nüüd armastatakse. Ehk siis mille järgi see klassifikatsioon käib, et sellest ei olegi nagu aru saanud. Jaa, kuule, keegi oli ju, kes plaatame just ohutult, ma ei mäleta, mis selle mehe nimi oli. Samamoodi, kus mitte üheski klassifikatsioonis ei olnud plaatamise nagu tohutud. Mulle tule kahjuks... Need on väga mitmed, mõtled, keda sa nüüd silmas pead, aga... Ma arvan, et tee tähega oli tema esimene nimi. Midagi sellist oli. No, see selleks. Aga just see, et tegelikult see mees lauliski ka lihtsalt, ilusalt, kihtilt inimestel teeb tuju heaks. Mina näiteks, tõsiselt ma enam... See on nagu sina, sa kirjutad, et inimestel tuju heaks. Kuskile auhinda kaalale meie kunagi ei saa, kui tuleb kirjanike liidu diplomite jagamine. Aga meil ei ole seda aja. Helme saab ise võtta selle diplomise. Või nüüd ma olin ajal. Ja selles mõttes, et kui me ka räägime raamatutest või ka sellistest raamatutest ja me just üks päev ka sinuga arutasime, et ka see, ütleme siis kulka, keda rahastab, eks ole, eesti keeles või vene või lühendina öeldud. Et ma arvangi, et neid raamatud peabki rahastama ja tõesti nende lugejaskond on väiksem, sellepärast, et väga spetsiifilist valdkonda ongi vähe. Noh, ei ole mõtet ju keegi, kes ei loeks süstimise anatoomiat täna eesti keeles või peale minu ja veel paari kolleegi. Paar narkomaani. Ai, jälle varusti. Ma ütlesin, ta hoiab sind. Aga siis selleks. Et siis, noh, just ja need samad, et miks see kulka rahastamine ja kui keegi on hästi tige, et ta ei saanud sealt raha. Noh, pole hullu, tee rahulikult. Et ja need raamatud tõesti peavadki rahastamist saama, sest see eesti keele jätkusuutlikus ei olegi meil sinuga siin kõige esmane on ju. Et see jätkusuutlikus ongi nende käes, kes on õppinud seda. Väga tublid on õppinud, nad on teinud. Ja ma ütlen sellist just kirjastuse ja kirjanduse. Ja meie teeme lihtsalt lõbusat asja, et Eesti rahval oleks meil rõõmus. Show business. Ja ma mõtlen, et kui sa enne nüüd tõid võrdluseks sinna nii-öelda need kaks liini, et kummas sa ennast siis nii-öelda... Sa mõtled nüüd muusikute... Muusiku poole pealt tead. Oo, ma ootan seda päeva, millal ma EMA-le saan. Selleks tuleb tohutud tööd teha. Ja ma ei saa öelda, et ma olen vähe tööd teinud. Absoluutselt mitte. Pane mind laulu sisse. Aga mille järgi seal... See on natuke kopimine, sest kui kutsutakse siin Anu Saagim näiteks videosse ja siis me tippe Eesti näitlejad veel näiteks videosse või laulu või panedki kellegi nime sisse, siis see on, kuidas ma ütlen, see on ju mõjusvahendi kasutamine, aga see on natuke juba out. Et kui me hakkame kõik selle tegema, siis... Mul on ükskõik, ma tahan laulu sisse. Ikka tahad, jah? No aga vist on ja ma kirjutan loo sulle. Opsti. Ja üles kutsu Eesti räpparitele ka. Jaa, Marju tahab laulu sisse. Marju tahab laulu sisse saada. Ma olin jumala kade, kui Jesper sai laulu sisse. Kuule, ongi Jesper mees, mulle lugenud. Kelle oma seal reketi ja kellegi? Ei, reket oli. Ja nüüd oli Kenka ka, kus ta mind... Aga Kenkat ma ei ole veel kuulnud. Seksidus Leksi olen. Veel teist korda täna ma pean. Seksidus Leksi, Kenka kõva mees. Kihtidki. Aga sa peadki olema räppar, on nous, valus, mõnus. Tore. Aga räägime siis... Seksitus. Mul oli niimoodi, et ma veel sõbrad kirjutas, kuule, jõu, Kenka parisid laulu sisse. Ma sõitsin perega Iiumaal autos, kui ma ütlesin, kuule, kuulake nüüd. Issi pandi laulu sisse. Siis tuli umbes üks, jah, umbes Jesper Parve seksiga oled, nagu Jesper Parve seksidus Leksi. Kuulame seda Eesti reggaeti laulus, kus ma olen. Aga räägime nüüd praegusest ajast, praegusest päevast. Mis toimub Eestimaal ja üle maailma, sina oled tegelikult ka ja tunned kõige rohkem elus ennast laval. Jah. Kuidas sulle on mõjunud kogu see värk, mis siin toimub? Kuidas sa oled oma energia säilitanud ja kuidas sa hoiad üleval oma powerit, et kohe nii kui uksed lahti lähevad jälle minna ja teha see 12 kuud seal laval ära, nii et keegi saaks aru, et sünne pole vahepeal laval on. Juba harjutan iga päev, et näel roost ei läheks. Sul ei ole praegu ühtegi esimimist, jah? Ei, meil on ikka täiesti selles mõttes, et kõik uksed kinni tõmmatud ja noh, üldse muusikutel väga keeruline. Üksikud üritused toimuvad, nagu ma olen aru saanud, ja
Ah, no jah, täna on seitsmine restoranid kinni. Õige, meid ka visati eile kohe välja. Pum, seitse uks, no minek. Vaatame sotsiaalmeedias, siis me näeme, et Lõuna-Eesti pool ikkagi midagi toimub. On see siis kella 10, aga siiski toimub, eks ju. Aga me oleme siin pool ja me oleme ilusad kodused. Aga kui teade välja tuli märtsis, et nüüd on kõik, siis olge moosud päris keeruline oli, sest et esinemisi jäi üpris palju ära. Aga ma ei oleks vist suhtnud seda raamatut kirjutada nii, kuidas ma ütlen siis... Hingega! Pigem nagu läbi mõeldult, et mida ma siis sinna pisikesse raamatusse või õhukesse raamatusse siis panen. No. Et võibolla, kui ma oleks kogu aeg laval olnud, oleks see raamat rohkem täis igasugust muud müra või mida võibolla pole vaja. Et see oli, ütleme siis tänu sellele perioodile on see raamat natuke sügavam. Ja natuke läbi mõelduv. Jaa, sügavam ma ei saa kindlasti öelda. Ma pigem just mõtlesin, kuidas... Miks sa kogu aeg mingit sügavust ajate taga? See on nii huvitav. Ma alati mõtlen, see on nii sügav. Kui keegi ütleb sulle, et see on nii sügav, siis sa saad aru, et ei saanud üldse aru. Ei, me räägin praegu sellised... Mõtlen... Või oli igav või? See oli igav, nii sügav. Vaata, ta ei saa öelda, et ta ei saanud aru ja teine, et su mõte läks nagu lappama, aga ta ütleb, et see on nii sügav, sest sa oled kuulus kirjanik. Seal oli tegelikult see, sa ei kuulanud küsimuse teist poolt ära. Kas ma pidin kuulema ka? Teine pool oleks see olnud, et kui me nüüd võtame see raamat ette, et kui sügavaks sa läksid, et kui palju on nagu siukest veel... Ma arvan, et see on... Kas sa ei ole lugenud või? Olen. Okay. Ma hakkasin praegu sama küsima, et mulle väitis, et ta sõitis isegi spetsiaalselt rongiga Tallinnast Tartusse, et lugeda läbi. Kui sa mitte sinu nimel tegi igasuguseid trikke, ma pidin päevast päeva, kas sa oled sünne silmi näinud, kui hästi ta kirjutab, ma kohe tundsin, kuidas ma nagu... Minul oli hea raamat. Okay. Mitte ei olnud, vaid sul on väga hea raamat, aga nüüd tuleb parem kahjuks. Aga... See on nii hea mõnus, just väga õige, nii ongi. Kui palju jäi veel siis nii-öelda kaevata veel, et mis tegelikult, kui ausas sa said siin rääkida? Valetanud ei ole ühtegi sõna, kõik on aus. Sul ongi ainult üks mees olnud elus või? Jah. Okei. See on see põhiline küsimus või? Päriselt? Jah. Ei, no see huvitab kõiki. No, high school laver ju. Jaa. Jaa. Päriselt. Ma ei tea, mis sa siit loed. Ei, ütleme niimoodi, et noor, kes hakkab lugema, alustagu minust ja kui ta on saanud 21 plus, võib sinuga jätkata. Jah, nii on. Või ei pea siis mind enam üldse lugema. Ja kaamera meest naera. Okei, ütleme siis, et mõned asjad jäid veel nüüd varjatuks, aga ikkagi üsna ausalt. Ma olen aus, jah. Ma ei näe põhjust, miks nagu valetada või vassida, aga ma kindlasti ei arva ka, et oma elu esimesse raamatusse on vaja kõik välja puistada. Thanks. Head teine kord. Tema peale arvet ka. Väga hea. Okei, kui me räägime täna, meil on nagu ikkagi raamatute podcast. Me oleme natuke nüüd sinu raamatust rääkinud. Me Marjuga rääksime saate alguses eelmise aasta raamatust, mis meid võib-olla puudutasid ja liigutasid. Kuidas üldse sinu lugemisega on? Millised raamatud sa loed? Ma tahtsin, kas sa oskad lugeda? Kas sa üldse oskad lugeda? Kuidas sul lugemisega on, kas oskad lugeda? Aga eelmisest aastast võibolla, mis on see üks, mis sulle endal inge on läinud ja millised raamatud sa üldse loed? Eelmisel aastal ma olin orienteerutud siiski juba oma raamatu kirjutamisele ja ma läksin poodi juba selle teadmisega, et ma vaatan nüüd kõik läbi, mitte ei vaata, ma loen läbi, Esper, ma loen läbi, kõik need autorid, kes on raamatu välja annud, ehk siis Mihkel Raua seerest olen ma kõik läbi lugand. Kas sa Mihkli uut raamatut oled ka lugand? Ma olen kõik lugand. Kuidas sulle meeldis? Mul meeldib tohutult, kui soravalt ja kui lihtsalt... Kui mõnusalt ta kirjutab. Teda on nii lihtne läbida. Ma ei tea, kes tal aitab seda, aga ta tõesti, jah, see on üks hea plus. Ma tegelikult oleks tahtnud, et Mihkli raamat oleks olnud enne mind ja ma oleks saanud selle läbi lugeda. Ma oleks nii mõnegi nõksu võtnud. Kogemus, seda on kogemus, seda on kohe näha. Kuule, sulle eelmise aasta müüduim raamat. Ma tegin Mihklil ära. Ja sa olid nagu mõeld, et issand küll, et jah, mul läks natuke viltu ikka. Ei, aga ma tundsin seda mõnusat kirja ja sellist... Ja Mihklil on see olemas. Ma tohutult naudin seda lugemist. Kuidas suudab üks autor sisuga niimoodi mängida, et ma loen 50 lehte ja ma mõtlen, ta ei olegi tegelikult ju pointi mul ära veel ikka rääkida. Ja vähemalt mina tunnen nagu vahest niimoodi. Ja mitte on Mihkli raamatuga, vaid neid raamatud on veel ja veel. Kas sa lugesid ta uut seda ka nüüd, mis tuli see aasta võtku? Jaa, kõik on läbi loetud. Kuidas sulle tundus naisena? Me ennem just arutasime Marjuga, mulle väga meeldis, kas oli natuke üle piiride või oli siukene päris mõnus nagu, et oh jah. Kui on seal arvustajad öelnud, et eks ta veidi perversne raamat on, siis... Ma ei ole üldse, et siin perversne. Ma arvan,
kui nii softi perversusega ka inimene hakkama ei saa, siis millega ta sinus nagu üldse hakkama saab, sest seal ei olnud ikka nagu mitte midagi hullu. Ei, no seal oli ainult soki fetish. Ja mina okay. Valged sokid on alati. Ainult valged sokid. Michael Jackson põlvikud. Kandis ka valged sokke. Põlvikud. Üle põlve peaks olema, mitte meestel, vaid naistel. See on selline klassikaline koolitüdruku seelikuga. Issand, kui me jõuame. Jah, okei. Oota, räägime. Ei, muidugi mul oli see, et sünnetas see sokifetis pole mitte midagi. Meil kõigil on. Tõmbas meil käima ja siis ütles, ärme tee. Selline ma olengi. Räägime nüüd raamatutest ikkagi, et eelmise aasta... Top kolm, mis sa lugesid? Top kolm, võtame. Ma ei ole kindel, kas see mahtusid eelmise aasta numbri sisse. Aga kindlasti Mihkli raamat, Taania raamat, jõuludeks sain. Ma ei ole Taania raamat, suured rõhkud, kinkis mu laps mulle. Et ikkagi pigem elulood. Alla Pugatšova elulugu. No, ei tegi on. Kes Alla Pugatšovat kirjastas, kas keegi teab? Ma kirjastad küll ei oska praegu. No tõlke raamat on ju. Ma jälgin Instagramis Alla Pugatšovat ja Maksim Kalkinit mõlemat. Nad on nii fannid ja need lapsed ja kõik. Aga sina loed siis rohkem elulugusid, et kriminullid. Ei. Ajalugu. Jaa, loen. Klassikud. Aga pigem mul on elulood. Ma tahaks õudsalt kuulda ja lugeda või tunda seda maailma, mida nemad elavad. Kas ma saan paraleele tõmmata või ei saa? Ma hetkel olen selles staadiumis. Ma tean, väga paljud kiidavad kriminulli ja edasi. Ma veel ei ole seal. Ei, mina olen eluaegult. Ma olen väikse trukkuna väga armastanud. Mulle meeldib kohe, kui keegi ära sureb. No siia meeldib torkida surkida. Jaa, ja mulle meeldib ikka siia maani, kui keegi ära sureb. Ja keegi ei tea, kes seda tegi. Tea, mulle meeldib kriminullid. Mida mina näiteks ei suuda lugeda, on ulme. Tähendab, Lilledal Žernonile ja sellised head vanad, neid ma suudan lugeda, aga mida ma ei suuda lugeda ja ma olen ka oma raamatus öelnud, et ma ei suuda Harry Potterit lugeda ja ma ei tea, miks. Kõik kiidavad ja see on nii ja ma võtan ja ma mõtlen, et nagu siga tüügas ja kõikis ma pean need veel meelde jätma ja see, jah, mul täitsa huvitav on ja. No siit ma olen väga samas paadis ja. Ma ei hea kuidagi millegi pärast ei lähe mul. Miks elulood just, et kas on sellepärast, et saada inspiratsiooni, et saada mingit julgust juurde, et näete, või on nagu see, et... Samastuda või? Samastuda, et neil on ka nii. Mitte samastuda, ei, seda ma ei otsi kunagi. Ma ei ole kunagi tahtnud olla kellegi moodi või saada juurde. No ma ei tea, sa oled ikkagi naine kaks. Teine naine. Teine naine. Jaa, seda öeldakse mulle viimastel on kogu aeg, et noh, oled teine naine või? Ja mu mehel samamoodi, noh, on ta sul teine või? Ei ole. Kule, see, et mina olen nii korralik, aga ma ei lähe... Mulle meeldib see sõna korralik. Aga ma ei lähe mingisuguse mungale naiseks. Ma olen nii korratu. Korratu. Jälle pani ära 3-0. Mina mõtlesin korratuks. Minusuguseid naisi jääb peaks tule riidele panema. Aga noh, las ta olla. No jah, see trend lõppes siin mõnist aasta tagasi. Jumala. Nüüd praed siin. Jah. Okei, et pigem ikkagi siis... Otsida. Mulle meeldib lihtsalt näha teiste inimeste seisukohti, nende arvamusi ja ka väga ausalt välja ütlemisi, mis nemad on kogenud küll, aga ma ei taha sama kogeda. Minu jaoks on see põnev lihtsalt lugeda sellist asja. No kuidas ma selgitan seda, ma ei tea. No sa ei taha ise kogeda, aga... Fantaasiast ja ulmest ma ei saa mitte midagi. Mul on täiesti ükskõik, mida keegi on nagu välja mõelnud. Aga ma ütlen veelkord, võibolla ma jõuan siin ühel päeval. Ma ei tea seda. Aga sinu kõige lemmikum selline raamat, mida sa alati võtad lahti, mida sa loed ükste puhad, kuigi sa oled 10 korda juba lugenud, et siuke asi, mida lihtsalt tore meelde tuletada ja... Ma olen lugenud vist 10 kordi Queen'i ajalugu ja Freddie Mercury biograafiat. Miks? Ma ei tea. See on minu maailm, see on nii minu maailm. Kui ma käisin Queen'i filmi vaatamas... Mulle meeldis ka film väga. Oled sa näinud seda? Jah. Ma nüüdsin nagu väike tüdruk kinosaalis. Kõige ilus ja väga hea näitleja oli. Väga hea rolli täitmine. No minu jaoks, mina, kes eks, noh, mulle meeldis ka väga ilus film oli. Ja mul vanem tütar kuuleb kogu aeg Freddie Mercuryt. Mina ka. Seal on mingi jõud, mingi mis tüüle jõud, mis mingi toidab. Siis Freddie Mercury mängis. Me tegime ju samamoodi COVID-i ajal, tegin oma kabinetis, tegin resto. Oma pere. Huvitav, et kutse siis kaduma läks niimoodi. Oma pere. Sa oled mind elustanud peaaegu. Peaaegu. Okei. Nii et Freddie Mercury on. Freddie Mercury on siis. Jah, mul väga meeldib. Need on muidugi veel. Mul on sellised inimesed, kes mind inspireerivad, on nagu tohutu palju. Noh, reegli on nad kõik loomulikult on muusikud. Aga kes? Võtame siis. Kes on Freddie Mercury? Kes on Eestis? Keda sa armastad Eestis? Mulle ei ole Eestis lemmikud. Mul tõesti ei ole. Mul ei ole Eestis iidolit.
Ma kuulan ühelt artistilt ühte külge, hindan teise artisti sõnaosavust, kolmanda viisipidamist ja nii edasi, nii edasi. Ma arvan, ma koostan mingisugust kombot kõikidest ja ma üritan midagi sealt kõikidest midagi õppida. Ja ei ole iidolit, jah. Väga hea. Väga hea. Siis sa paned kokku, ongi, et siis on varsti on tore peeglisse vaadata, kui peeglis on su iidol siis mingi hetk. See on see sama, et meesterahvas otsib ilusat, tegusat, tarka ja vaikset naist ja aga miks ta kõiki nelja otsib. Meeste koht on samased ütlused, aga last need jäävad järgmise saatesse. Kui räägime nüüd sellest sinu raamatust, sa oled ikkagi nüüd, ütleme, Eesti noorte kirjanik ja inspiratsiooniks. Marja oli eelmine aasta, sina oled juba vanaks jäänud. Vanaks jäänud. Et räägi mulle selle sinu kirjutamisprotsessist, et igal inimesel on totaalselt erinev. See, kuidas me Marju raamatud tegime, ma arvan, see oli ka oma, et... Ma tean sellest väiksid killukesi, aga ma väga sügavalt ei teagi. Ma lihtsalt kirjutasin. Telefoni. Telefoni. Ja saatsin ära paks. Kuidas sinu... See oli tegelikult, see oli äge. Siis mina ütlesin, et mul ei ole esiteks, mul ei ole arvutit, mul on, aga ma ei viitsi sellega tegeleda. PDF-is ja kogu aeg midagi muutab. Miks ma pean sellega tegelema? Mul on telefon, piu, pau, plins, plins ja Esper siis pani ise. Sul oli minu kõige väga lihtne. Jaa, ma just tassin, et... Tundub, et mina lepingut ei saa enam. Räägi oma kirjutamise protsessist, et kui on sellised inimesed, kes öeldakse, et ei, sina oled see, sina küll ära raamatud kirjuta. Julgusta, kuidas sa julgustaksid neid, et tegelikult heas mõttes kõik on võimalik, et sa oled teinud. Leia Anti Esper üles. Ja Leia Esper, kes see utsitab, et sa suudad, ma usun sinusse. Mis see sinu kirjutamist? Sulle ütles nii või? Okei, ma tegelikult päris sõnasõnalt ei mäleta, aga ei ta ikka, ei jõudus andsid mulle küll, jah, aga sõnu ma küll ei mäleta, mis ta sinna juurde ütles. Aa, ei, minu ütles, et tõmba see maha ja see ei kõlba kuskile. Mulle ei öelnud küll, jah. Mis on, mis, räägi mulle oma kirjutamise tehnikast, protsessist, et kuidas sina seda raamatut kirjutasid, et igale on täiesti enda oma? Minul on arvuti ja ma viitsin seda ka kasutada ja aega küll on neljas. Et mul on ka suhteliselt kiire elutempo, aga minu jaoks on öine aeg on täiesti mõtetu aeg, sest et ma ei maga kunagi terve tööd. Ma lähen kuski 3-4 magama ja 8 tõuse. Manus hakkab ka rolli mängima. Just. Ei, ma lihtsalt arvan, et noh, nagu see loomingu inimesed teevad nii, ma ei tea, kuidas teil meditsiini ka... Ma õppisin ainult joomise loomingu inimesed. See käib muide asja juurde täiesti vabalt. Mis väike vein kirjutab? Absoluutselt. Kas minu jaoks on täiesti müstika, mina ei suuda, isegi kui ma olen longsu, kas või šampanjat võtnud täiesti null. Jah, olen kuulnud, jah. Aga sinul on siis väike vein ja siis... See on pigem on see, et unustan nüüd kõik muud asjad ära, panema küünal põlema. Ma olen see hull, kes ju küünlad põletab. Sinna me kohe jõuame müstika küünlad ehted ja Marju Uul on kindlasti see teema väga ootas. Nii? Sa oled seda väga palju arvutanud. Miks me juhati teeme minuga? Nii. Aga mul on vaja oma ruumi, kus ma olen, täpselt pokaal kaks veini, sõike mõnusad atmosfääri ja mitte keegi tohi meil segada, mitte keegi. Nii kui tuleb üks piuks, emme kuule, kas meil, ma ei tea, süüa on või emme, mul on vaja omiseks kooli midagi, siis on kõik. Siis on 2-8 päevaks on kõik. Väga hea ema. Okei, ja ma kuulsin veel kuskilt, et sul on ka oma isegi playlistid ja sul on ka muusika, mis sinna kirjutamise kõrvale käib. Ja inspirational soundtracks. Okei. Mis on ka ilusti see ingliskeelt rääkida. Ja siis see, nagu aru sa, et see käib siis niimoodi üles alla, et sul on nagu rahulikumad lood, kiiremad, kõik. No, sa oled intervjuusid kuulenud. On. Mul on tegelikult paika pandud 2-tunnine selline sessioon, kus on siis lood, kus kõibalt on selline ilus nuinnu, kõik introverkiga peab olema, siis läheb jõulisemaks, siis tõmbab tuurid maha. Ja selle saatel ma olen siis kirjutanud peatükke niimoodi, et seal tuleks ka välja, et nüüd on minu jaoks oli see kurb hetk, nüüd oli see rõõmus hetk ja ma tohutult käitun meloodi järgi. Kui panete praegu siin mängima, ma ei tea, mõne rocki loo, siis ma olen äksi täis, panete mingisuguse meditatiivse, siis ilmselgelt ma tõmban nüüd tagasi, see on naturaalne. Mind huvitab nüüd, milline peatükk tuli siis selle rocki loo ajal ja millel nagu... Tahte jõud. Tahte jõud, jah. Tahte jõud on kindlasti see, kus ma mängis. Mitte just nagu... Ma isegi tõmbaksin paraleeli, et mitte rocki filmi ja lugu on ju, kui sa ütlesid rocki, ja ka mitte rock muusika žanr, vaid selline tohutult jõuline. See oli tohutult jõuline. Ma isega mõtlesin, mida ma nagu kuulen, aga sa aitas mind. Tahab keegi minu loominguprotsessi ka kuulda? Ei taha, okei.
ei, tegelikult see oli nagu, see oli üliäge, kuidas me tegelikult, kui Marju kui seda raamatut tegime, siis see oli minu jaoks. Mul ei ole vaja mingit ruumi, mitte midagi, ükskõik, kogu see visikeste tatikari võib mult küsida igasugud asja, ma pean saadan ära, jah, huvitav on, jah. Aga ma arvan, tead, miks see tuleb, ma olen eluaeg õppinud laste kõrvalt. Ma mäletan, kui ma läksin, noh, ütleme, et nii magistratuurid kui doktorantuur, noh, mul olid kogu aeg lapsed väiksed ju. Et oligi öösel 2 tundi võib-olla said, jälle tissitasid, eks, et ei ole olnud sellist. Ja ma olen suutnud täna, noh, ma sain endale selle hetke, ma olen suutnud täna siis, jah, minna sinna maani, et mul on ükskõik, mis ümber toimub. See on müstika, nagu ma just mõtlesin ka, et kuidas sa suutsid nagu kirjutada, mis sa teksid olid tegelikult pikad, mis sa saatsid ja kõik. Ja kuule, jah, ma olen siin kodus praegu niimoodi lapsed on see ja selle juures nagu veel, noh, minu jaoks on ka see täiesti... Aga ma ei suutnud mitte kordagi napsusena. Sest kõik, mis ma isegi võtsin vaata... Seal paar tükki tuli ja need, jah, seal... Ma võtsin, kas see raamat läks veel rohkem lappama või? Seal läks, jah, seal... See oli nii hea küsid, kas see veel rohkem läks raamat lappama? Ei, see läks nagu lälinaks. Et ei olnud, see oli lälin. See ei olnud nagu, ei. Et sa ütlesid praegu, et minu raamat on kõik 230 lehte on siis lälin, jah? Ei, sina saidki jõudu... Ei, minule meeldis päriselt. Ma üldse ei taha nagu alustada. Eks need müüginumbrid ise näitavad tegelikult, kes... Aasta lõpus, ma arvan, me saame seda rääkida. Aga vaat, see ongi hea näide jälle sellest, et kui siin me rääkisime noortele kirjutajatele, oleks hea jutt, et inimesed peab aru saama, et iga üks teeb asja omamoodi. Et ei saa niimoodi, et ma ostan selle raamatu. Kuidas kirjutada raamatut ja siis sa loed... Kuidas teenida esimene miljon? Jah, kuidas John kirjutas... Ka selle raamatu ma lugesin läbi, kuidas kirjutada raamatut. Ma ikka töötasin paar raamatut enne läbi. Jah, ikka. Ja naise võim, naise jõud, need oli palju, siin mõttes, et tõlkekirjandus. Ma ikka lappasin enne läbi, et kas ma saan seda... Ja panid selle kokku? Aga ma ei leidnud seal midagi. Vabandust. Ma ei leidnud seal mitte midagi, sest see ei olnud see stiil, mis mina tahan. Muideks, ma olen ka sinna raamatus sees, teada? Ikka, jah. Pane suu kinni, kui tahad kaalust talle võtta koht. Oli, jah? Seda ma isegi mäletan. Nüüd lähme Marju Lemmik küsimuse juurde, ma küsin ise ära, et sa ei küsima, et kas sul kirjutamise ajal olid abis ka siis nii-öelda kõrgemad väed ja teispoolsus? Olid sul kivid laudade peal? Olid sul, rääkisid sa kellegi ka kirjanduse jumalaga, suhtlesid sa... No kõige kõrgem kirjutamise ajal ma oli lihtsalt pikk küünal, ma arvan, muud ei mitte midagi. Kas sa päriselt usud neid kõike asju? Ei, ma ei ole nii hull. Aga ma lihtsalt küsin. Ei, ma ei ole nii hull, jah. Vaata, ega mina ei saa keellegile ju... Ja noh, lihtsalt mina ise olen nagu... Ma ei teagi, vahest tahaks nagu uskuda vahest isegi. Teeb elu lihtsamaks, kõvasti lihtsamaks. Jah, ma arvan ka, et teeb. Et selline paratamatusega leppimine on vahest nii kurub. Selle kohta ma täpselt täna nägin Facebookis kõige paremad illustratsiooni, mis ma saan siia juurde öelda, kuidas ema palub, käed ristis jumalat, et kallis jumal teebal on kõik nii, et mu poegi räägiks nähtamatute olenditega. Mis see ütleb? Mis see ütleb? Mul on nii pikk vaatada jõua, see oli nii sügav. Aga see on ju väga, see on väga õigest öeldud, et mul on ka loomulikult, mul on omad uskumused, kindlasti siin on olemas sellised jõud, mida ma ei näe. Ma olen suht kindel sellest, sest ma olen ise kogenud nii paari kolme. Aga... Mis sa psühiaatri ütleb selle? Mul ei ole olnud vajadust psühiaatri palgata. Proovi. See on huvitav kogemus. Aga ma kindlasti ei tahaks nüüd nii lenduga minna, et ikka jalad peavad maa peal olema. Aga mingid sellised sümboolsed kristallid, kivid, asjad? No need on mul 24-7 kaelas, aastaid aastaid. Silm? Silmerist, jah. Silmerist. Okei, et ikkagi usud, et mingid asjad on kuskil olemas? Jah, absoluutselt. Mis aitavad sil teha? No kui sa näed, siis sa usud. Okei, jah, muideks, et isegi meie... raamatu esitlus, mis pidi olema, sa ütlesid, et ma pakusin kuupäev välja, sa ütlesid, et see kuupäev sobib. Ja ma ei saanud aru, miks see kuupäev, mis seal erilist. Ja siis keegi kuskil postitas, siis ma saan aru, et see oli mingi numbritega seotud, et see oli 21. sajandi 2021 aasta 21. kuupäev. Ei aja numeratsiooni absoluutselt. Ei on, aga mis need? Kuuseis on muusum. See tähendab siis... Ärme nii tiibiks lähe. Ei, see on huvitav. Ei, mina olen täiesti vaid kõrval, ärge hakake üldse. Ei, aga seda ka me ei peagi. Isegi, ma ei saa võtta sõna kuskil, kus ma ei ole esiteks pädev, sest et ma ju ei loe ei horoskoopi ega mitte midagi. Kuu kindlasti mõjutub selles üle nüüd üldse. Aga haiglates tegelikult ma pean tõesti ütlema, et kui on täis kuu, tuleb teatud haigusid rohkem, tuleb teatud lõikusid rohkem. Ja noh, vanad õed eriti jälgivad seda, ütlevad ka, et täna tuleb pikk ja on ka.
näiteks Ileos soolte, vabandust, Ileos soolte sulgused asjad, tuleb üks, tuleb kolm tükki järgi. Et need on mingid periooditi tõesti. Jah, ma võin nagu selles osas, aga tegelikult ma arvan, et mitte, et ma ei usu või ei taha või kes on. Mulle ei meeldi, kuidas inimesed annavad oma jõu ära. See ja, mulle ei meeldi. See on teine asi. Ja, see on just, ma võin ka uskuda, aga just see, et sa sõltud sellest ja sa programmeerid kogu oma elu ainult mingisuguste nähtamatute jõudu järgi. Kuu seisu järgi näiteks. Ei, kuu seis on väga okei, sest et see on ikkagi juba nagu, kuidas ma ütlen, see on juba vanarahva tarkus. Ja. Aga siin mulle meeldis see argumentatsioon, kui see on ikka vanarahva tarkus, siis... Ja. Ikka vanemaid tuleb kuulata. Ma ei vana, kuulan ka siin. Vana, ma kuulasin siin loengul ju. Seda... Sa oled must vanem? Jah. kolm üks, väga hea, tere tulemas siia võistlusele, meil on siis 3-1 praegu. Kule 5-0 juba Tarmo koma peas. Ma tegelikult tahtsin lisada siia, et mitte ainult meedikutel ei ole see asja, vaid on politseinikel. Mul on nüüd rummar politseinik, mul on õde politseinik, mul on väga palju politseinike kõrval. Kes ütlevad, et täiskuuga lähevad inimesed hullem? Lähevadki, mina, ma olen laval täiskuul, on see pidu kaks korda hullem, heas mõttes, ta on agressiivsem, energiat rohkem kui siis muul seisul. Nii on. Mm-hmm. Ma ei ole üldse kuud vaadanud, kui ma asju teen. Okei, okay. Nii et ikkagi jah, et sa ei ole nagu see kirjanik, kes ütleks välja, et ärge öelge minul aite, mina kirjutan, mina kanaldasin seda ainult. Või ütled ikkagi, et mina olen Sürna kirjutasin. See on nii üliõstud terminid, ma olen ka seda kuulnud ja kanaldanud. See ei ole mina, et ikkagi Sürna kirjutas selle ja teised ja kõrgemad jõud aitasid. No loome inimesena ja kui ma panen siia pluss esoteerik, kui keegi nüüd tahaks seda kuulda, siis kindlasti tulevad read mingit teatul mingisuguses seisus. Mm-hmm. Kui ma pesen nõusid, siis ma ei tea, et ma olin tohutud nagu trükiks on ju. Ma pidin nüüd minema kuskile, ma ei tea, mulli siis. Et see on see tekst, vein, vein, vein olnud. Ei, ärge nüüd tooge seda nagu ma... Mis sa ärge tema alustas? Iga korda oleks olnud, ma ei tea, mida seal tein. Homme pealgi ma kohe ette, Sünne kirjutas täispeaga raamatu. Kroonika. Väga hea. Ja, mis siis? Ei, tehtud. Apollo on number kuu müüdum raamat. No vaatame 2022 ja nii edasi. Ei, nii see päris siiski olnud. Aga nagu sa pead jõudma sinna täpselt samamoodi nagu laulusõnad on. Seal taga on ju ka üksikud sõnad, mis välja nopiti. See ei tule ju niisama on ju. See, kes usub nüüd müstilisse maailma, ütleb, et võt, see on kanaldatud. Sest et ma näen laulusõnu unes. Ah, jah, sina ju kirjutad, kui sa näed unes. Jah, sul on ju see raam. No, mis sa... ma olen siis nüüd, hull või olen tundlik või kes ma siin nüüd olen? Hull. Enda arust hull. Olen normaalne inimene, kes ei oska aju välja lülitada, on kõik. Hull. Kuule, kuidas sul, Marju, kui me räägime unedest siin praegu ja unedest näeb, kas mis sa näed und? Ma näen ainult õudseid unenägust. Ainult? Ainult. Miks? Ma ei tea, miks. Ja mis see nõud unenägust? Proovi ka seda psühhiaatriasse. Jaa. Mis on no, igasuguseid laste tükeldamise ja mingi, millegi pärast ma näen kogu aeg mingid imelik asja. Okei, okay, no ja. Siis on sul... Jaa, mul on nagu väga korras ja mul on nii hea meel alati ärgata. On jah. Mm-hmm. Vaat see on nagu huvitav paljud inimestel on see, et kuidagi on see, et issa, ma ei taha üles ärgata veel niimoodi, aga sul on siis vastupidi, jah. Mm-hmm. Okay. Aga ma ei seosta unendega asju. Ma kunagi seostasin, minu ema uskus tohutult, mm-hmm. et ma raamatus kirjutan. Siis ma lülitasin välja neid, jah, ma ikka kuskil suran jälle või midagi või jah. Mm-hmm. Et mul on huvitavalt jah, üsna sellised nagu... Väga morbiidsed on kõik. Väga morbiidsed, aga kuidagi teevad päeval ärgates tuju heaks. See ei olegi surnud. Ei, no on. No sa, no, jah. Ei, no. Aga tead, kui ma Hiina meditsiini õppisin, siis alati Rene Pürkland ütles, et Shen ei leia kohta. Ehk siis, kui sa und näed, on see alati halb. Ükskõik, kui sa und näed? Jaa, see on halb. See Shen ei saa rahu. No see tore. On pikk filosoofia. See on, jaa, aga jälle... Ükskõik, mis aga näed või ei näe, on see, et sinu jaa, Shen ei saa rahu. Totaalselt jälle... See suuda välja lülitada. Sina lood oma loomingut läbi unenägul ja sinul on hea meel, et sa üles ärkasid, et ei tahad und näha. Mm, ja, no, aga toimib, noh. Jah, ma kunagi väiksena nägin und, kus oli, tead, kunagi oli see lunapark. Ma ei tea, mm-hmm. kas te ei olete nii vanad. Mm-hmm. ja lunapark ja siis ma nägin, et seal tugitooli sees on sõrmus. Ma nutsin ja otsisin seda sõrmust terve päev. Seda ei olnud seal. Ja peale seda ma otsustasin, ma iluseid unenägust enam ei taha. No, sul on, no aeg, on... sul on kõik aega arsti juurde minna, no, täitsa ausalt, et või noh. Muidugi on. Või vahetada arsti ja, siis, et jooki või nõustajat vahetada. Ja, et see nagu tundub, et ei toimi praegu. Okei. Okay. Aga läheks nüüd siis ka raamatu, nagu Marju vist, ma ei tea, küsid juba kõige igavama osa juurde. Et jaa, et kas tõesti siis on niimoodi, et Sünne Valtri
on olnud ühe mehega koos kogu oma elu? Ma olen väga paljude meestega koos viibunud väga paljudes kohtades. Kui te nüüd formuleerite küsimuse õigesti, kas seksuaalselt on läbi käimisi? On asju, millest ma kuskil ei räägi. Ma ütlen, et ma olen abielus olnud, ma enam ei mäleta, 2004. aastast, siis ma arvan, et sellest täiesti piisab. See on nagu super. Ja mis ma ütlesin, Marju, et ei piisa, aga okei. Kui me võtame Eesti, ütleme siis meelelahutajate seltskonna, et ma vist ei tea ühtegi inimest, kelle elust ei oleks läbi käinud ühtegi skandaali, ühtegi mingit sellist asja, mida ta võibolla ei oleks pidanud tegema või häbenema. Ja kui ma panin otsingusse Sünne Valtri, ma ei leidnud mitte kui midagi. Nii et selles mõttes oled sa väga hästi varjand asju. No vähemalt ja räägi juba, et on 2004, vaata, ma olen olnud abielus ja siis ikka, sa oled väga hästi varjand neid asju, sest meie ei usu, et nii saab olla. Ja paljud ei usu. Ja muidaks mul oli oma abikaasega oli siin paar õhtud tagasi alles vestlus, et me oleme, kuidas ma nüüd ütlen, et me vaikselt oleme ise siuke hästi õnnelikud, et me oleme mõlemad ikkagi trofeed väärt. Nii tema poolt kui minu poolt, me oleme ise väga uhked selle staatuse üle, väga-väga uhked. Ja nüüd ei saa seda enam lõhkuda vaata, on ju. Et nüüd olete juba kuskil staatuses, kus enam... Mis ma nüüd siis võtan 20 aastas hakkanud saas pihta ole? Sest vanemad enam... Meelega, ega ta siis rumal naine jõudu, selle pärast ju ütleski. Ja tere tulema siia tagasi Poksumatsile, kus seis on 3-2. Ma teen seda ära, mitte 16, aga 20. Et lihtsalt, et ega ma nüüd siis vanemad ju ometi ju võtta ei saa, eks ju. Ei, kahjuks mitte. Muidu ma ju näetsin ka ju ära, eks? Ja nad näevad just rebalad välja peale 40. No, eks oleneb ka. Ma tegin välja ja ikka olen. Nii, ei jah. Nii, et jah, selles mõttes, et soe, pehme, ilus, mõnus lugu. Muideks kardan, et sa müüd. Ja ma kardan seda sellepärast, et rahvas sind armastab. Ja see on nagu minu kõige suurim hirm tegelikult selle raamatuga. Et ta müüb rohkem kui sinu oma? Ta võib müüa rohkem isegi kui minu oma puhtalt sellepärast, et ta on ilus, pehme. Ja see on see sünne, keda sa oled alati näinud Anne Veski häälega laulmas. Tsing-tsing, 4-2, 4-2. See oli valus. Nüüd ma nägin esimest korda. Mitte valus, vaid seda tuleb niivõrd palju päevas. Täna sain telefoni kõne. Aga su tämber on tõesti. Mina ise ei kuule seda. Ma tõesti ei kuule seda. Aga miks nii? Kas inimesed tahavad sulle kuskil pääseda mingi naha alla või miks seda öeldakse sulle? Ma isegi tean, nad ütlevad, siiralt väidavad, et ma oma tämbriga siis meenutan Anne Veskit ja minu lavaline mingisugune gestikuleerimine on sama. Mina ei näe seda ise, ma tõesti ei tea. Aga just täna sai mu telefoni kõne, kus öeldi, et Anne Veski on mu isa lemmik, aga kuna on nii... Kuna Annet ei saa siis? Mitte isegi Annet ei saa, vaid kuidas selgitas mu niimoodi ära, et me siin rohkem nagu kuuleme sind, et ja kuna mina maksan, siis mina otsustasin aala selline jutt. Ja seda ei tule mulle vähe. Seda tuleb nii palju. Aga tahad ausalt, ma ütlen, sul on sarnane tämber. Minu muusikaline kuulmine kindlasti ei ole nüüd kõige pädevam sinu, aga see tämber on. Ja mina arvan, et Anne Veskil on väga ilus ja tugev hääl. Ma arvan, et see ei ole sulle, keegi ei taha sulle liiga teha, aga... Ma ei arvegi seda, lihtsalt ma arvan, et ei ole mõte, et võrrelda. Me oleme kaks erinevat persooni. Ja võist mõtlesin, kuidas see sulle mõjub, et kas sa võtad seda komplimentina? Minu jaoks on loomulikult see komplement, aga loomulikult on komplement. Kui sulle öeldakse ka, et issand, sa meenutad nii füüsiliselt kui vaimselt maailma kõige paremat korvpallurit on ju ja kõige osavamad ja enam teenivad, siis on ju hea tunne. Aga samas tahaks nagu ise olla see korvpall. Tahaks natuke ikka olla. Aga sa ei taha ju see isik olla. Sa tahad ise jõuda, mitte see isik olla. Sünne, nüüd ma sain su solvumisest aru. Ma ei ole solvunud, absoluutselt. Kus seitse minu kasuks. Kuidas on olnud tagasi seda raamatule? On sulle, sa oled saatunud tegelikult, ma olen positanud nüüd ka, et inimesed on juba lugenud, kirjutanud. Siiamaani positiivne. Kõik positiivne. No siiamaani. Aga sa ei ole kuskil praegu vist, keegi ei ole sind võtnud selles mõttes. Ei, natuke juba seal võeti. Natuke kuskil juba niimoodi mainiti, et milleks järjekordselt raamatud on vaja, aga kas keegi on niimoodi julgen? Ma võin öelda kõikidele, miks selliseid raamatud on vaja selle pärast, et te saaksite lugeda eesti keeles. Eesti inimestest. Eesti inimestest, päris. Päris inimestest, et siin... Et on keegi nagu sellest, mitte negatiivselt, aga ütlemis arendavad kriitikat ka juba ei ole. Aga ma arvangi, et inimesed ei ole jõudnud veel. Jah, aga teine on see, et mida sa enam arendad, raamat on valmis. Ei, kui on väga argumenteeritud ja kui on konstruktiivne kriitika, palun väga. Tead, mis minule tegelikult meeldis minu raamatu puhul, kus ma tundsin magusalt kifti irooniat, oli siis, kui Mart
juur pani meile, mis see oli, Vesipruuli ja Jaan Tatika auhinna. Ja, et see oli no, nii ilusti tehtud, et mul oli hea meel selle tõsiselt. Nagu see oli nagu kift. Vaata, mees, kes on lugenud väga palju, mees, kes teab väga hästi, ta teab väga hästi, ta ei ründa sult mitte kunagi sellisel viisil, vaid aga see, see ongi see, kui sa avaldad oma arvamust viisakal viisil. Ja mõnusa kifti irooniana. Täpselt, väga peene, maitsekas huumor on sees, see on väga okei. Aga kui sa lihtsalt laod robustset kogu leksikoni kõige koledamad sõnad ritta, siis saadki andeks, see näitab sinu staatust ja sinu intelligentsi, mitte minu oma. Aga sa tead seda, et ikkagi lugeja on autor. Sellel hetkel, kui sa võtad ja loed, siis sa loed kõike seda, mida sa ise oled. Ja väga tihti ongi see, et kui Jesper, midagi oli see, et mida sina lugesid, aha, et näiteks Mihkli raamatust, mina ei mäletan seda kohta, aga Jesper ütles, et onaneerimise kohta on väga palju sõnu. Ja see ongi see, et me loeme erinevalt. Sina lugesid seda ja mina loen hoopis natuke sulle ka. Sulle meeldis sünne ja sa kogu aeg kaitsisid, nüüd saate mõlemad. Ja, aga ma lihtsalt tahan öelda, et kõik, mida te ühest raamatust loete, olete teie ise ja kui te kirjutate mingeid asju, siis te oletegi ise. Seda tead, et ma olen pihkur nüüd. Ei, sa lihtsalt tead sõnu palju. Noh, kui sa oled keeleliselt väga... Sa oled keeleliselt arenenum. Jaa, väga lahtise peaga kiirustaja. Avatud, avatud mõtlemisegi. Ja valmis võtma igast uusi asju vastu. Jaa, okei. Jaa, aga... Ja nii, väga raske. Ja, kuidas su elukaaslane suhtus sinust sellesse, et sa kõige heas mõttes kirjutasid nii avalikult ja oma no, asjadest? Ja, kui ma tahan veel 21 aastat või 22 varsti ühe mehega koos olla, siis ma pean ikka konsulteerima ka nii mõndagi. Ja on kohti, kus ma päriselt küsisin ta käest, et meil kas see on okei, kui ma kirjutan. Ja ma küll mainin ainult ühte kohta seal raamatus, kus ta ütles, no jah, see oks ohkega. Tegelikult oli nüüd hetki rohkem. Aga no, ma mitte iialgi ei kirjutaks midagi, mis talle haiget teeb. Ma rääksin kõik ilusti läbi. Kuid noh, ma ei tea, kas ühele mehele meeldib tegelikult, et ta naine üldse nagu räägib noh, nii-öelda linna peal, mis toimub ja kuidas me oleme tuttavaks saanud. Oleneb inimesest. Ja kui sa oled väga edev, siis võib-olla küll minu mees on tõesti tavaline mees ja temaks oli see võib-olla keeruline, aga ta on arvinud sellega. Tead, kuidas minu mees ennast täna kodus nimetab? Ootame, kuidas on mitte superstaar või stup, keegi oli kuskil saates, keegi noor, kes oli tahtnud minna selle laulukonkursid või mis see oli varem, kus mitte lauda ja... Superstaar oli? Jaa, superstaar. Superstaar, jah, superstaar. Ja siis ta nimetab ennast, vaata, meil ka nukiti mingi pilt üles ja siis ma ütlesin, kuidas see on kuulsus olla, siis ta ütles, ma olen superstaar. Aga need lood läksid sisse siis raamatusse, kus ütles, oh. Jaa, läksid loomulikult. Marju, kas sina oma raamatu kirjutasid, kas sa küsisid lõvikest ka järgi, et kuule, nüüd on niimoodi, et mis see läheb sisse? Ei näidanud talle käsikirja ka. Ta ei ole siia, ma olin lugenud isegi. Päriselt? Ma ütlesin, mis ta kulutab oma energiat selle. Ta ju näeb mind iga päev ja kuuleb seda. Okei. Möla. Hästi. Ta päriselt. Ma näen sind iga päev ja kuulun seda juttu. Ma olen neid lugusid 68 korda nähtavasti kuulnud. Ta võib isegi õigus olla. No, ongi see, kui sa koduselt hästi avatud, mul on samamoodi, mul ei ole mehes ühtegi saladust, ta teab kõik, mis toimub, aga lihtsalt ma pidin tänne need laused ette lugema, et see oleks korrektne. Jaa, sest tema loeb kodus meil ainult on see käsitöö juhendus raamatud. Kuidas? Kuidas teha, ma ei tea, klaveri laua all joogitopsi putukate, tead, mis ta praegu teeb? Ta teeb putukate maja. No väga äge ju. Väga äge. Ei kujuta ette kui kõva. Ei, see on vaata, kus talvituvad putukad ja sa võid klaasid ja sa lastega seda osta ja vaadata, kuidas putukad elavad. Meil on olemas isegi oli üks. No näed, kuldsite kättega mees. Võt nii, aga hakkame vaikselt oma esimest otse ausalt podcasti otsest kokku tõmbama. Jube pehme tegime, sa ei arva. Ma just mõtlesin praegu, et te hoiatasite mind 10 korda rohkem, et te mõtlesin, no nii, et okei, sina ma tean, sina mid hoiad on ju. Aga Marju kõrge, siin ma tean ka. Ma olen kade ikkagi. Siin ma tean. Ei ole saab midagi. No natuke läks pehmelt, aga ma loodan, et järgmine kord. Kule, aga inimesed üllatuvad võivad, et see on täitsa inimese pool ka olemas nüüd ju. Jah. Et selles mõttes on Marju sul küsimusi veel sünnele, tahad sa veel, sest praegu ikkagi 4-2 vist on seis, et paar siukest lõpetumatud tasa veel. Et tahad sa midagi kivide kohta küsida või? Pärast seal, mul on oma grupp tehtud juba,
see on nagu, kes kirjutab kõige halvema arvustuse, saab õhtusöögi. See oli ju ma täiesti. Ma panen enda poolt raamatu ka veel. Et naine otse ausalt, kes kirjutab kõige sitema arvustuse, saab õhtusöögi nende poolt. Et see oli ka noh, üks kiht. Nii et mul on tehtud vihka sünne Valtrit grupp. Salaja. Ja siis sa lood ise 20 kontot registreerud. Sest et noh, kuule, vaatame. Sa tead liiga hästi kuidagi neid asju. Sünne ilus lugemine. Ma arvan, et noortele ilusatele inimestele peaks see väga noortele naistele, kes täna kardavad võib-olla laulda, võib-olla kardavad olla. Et jah, ei midagi sellist, mis intrigeeriks sellisel määral, kus te näetegi nüüd ühte naist ja minu elu on ju ja siis ka neid esteetilisi naisi, kes ongi ühe mehega ja kes see oli põhiline. Ei, no tegelikult, noh, selles mõttes on ju, sa oled abielus, sa oled tubli, sa oled nagu kannad neid ilusaid väärtuseid, mida me kõik tahame kanda, minule õnnestu lihtsalt. Ja siis ma arvan, et see on mõnus lugemine ja te ei pea kartma, kui lapsele raamatuga tuleb. Minu raamatuga ei tohi lastele ei tohi. Jaa, et selles mõttes, et mõlemad on kihti kontrastid oma vahel täiesti. Tuge kontrasti, ma arvan, see muudabki need nii ägedaks ja samamoodi ma arvangi, et Jesper on tahtnudki näidata oma raamatute seeriga seda, kui palju vahvaid inimesi tegelikult meie ümber on. Kui ma seda mees kahte, ütle mulle siis, kui see värviline hästi... Mees neli, Illimar pilt, kus me kirja vead sisse panime. Ja kus on nii nagu värviline mees on ju. Et noh, ja nii edasi ja järgmise on ju kokk ja et kui palju meid vahvaid inimesi on. Ja kui keegi ütleb, kui sa pead eluloo kirjutama 36-aselt, need ei ole eluloo raamatud. Need raamatute mõte ongi see, et nüüd me oleme ka meessarjaga teinud ja nagu nainesarjaga, et Marju Karin ei ole, nüüd kui naine ei pea olema nagu Marju Karin. Naine peab olema nagu Sünne Valtri, ei pea olema. See sari... Ma ütlesin, et ta ütleb, et naine peab olema nagu Sünne Valtri. See sari jätkub ja selle sarja mõte ongi, et näidata totaalselt erinevaid naisi. Kõik on erinevad inimesed, kõik, sest et kui me tahaks teha nüüd teist osa, et nagu Marju Karinit, me teeks lihtsalt sitema varianti Marju Karinist. Kajuks. Ja, et selles mõttes see sari jätkub, siin tuleb naine 3-4 ja need naised on kõik erinevad. Loodame, et saame midagi tumeda peaga ka varsti, kaks blondi. Nüüd. Ja juba Marju värvib ju suht tihti kohe, kui vahetab värvi, nii et ikka. Et see sari jätkub ja aitäh, Sünne, et sa täna tulid. Meie Marjuga jätkame. Kindlasti. Järgmiste põnevate saadetega. Ja vaatame, keda siia kutsuda, kes võibolla ei pane niimoodi kogu aeg mulle natakaid ära. Väga hea. Ma ei paneks, kui ma siin lihtsalt ei teaks nii kaua, sest et sa oled kõva mutt ja mulle meeldivad sellised asjad. I love you. No nii. Aitäh teile kõigile, kes te jälgisite ja... Ja kommenteerige ja mida rohkem te saate jagada ja halbu kommentare panna, seda rohkem meie müüme!